OBS, Heiland. Bitte teilen Sie mir mit, ob Twitch wieder ganz normal geht, Alerts wieder ganz normal gängen, ob neie Qualitätseinstellung geht, ob alles so geht, wie es soll. Weiß es nicht. Geht irgendwas? Geht Twitch? Geht irgendwas? Ich hör mich zumindest schon einmal selber. Das ist schon einmal auf alle Fälle nicht so verkehrt. Das ist schon einmal nicht so schlecht. Dann mein ich, rührt sich der Chat aa. Sprengi, Miss Patty, Herr Kulzer und Galogera. Twitch funktioniert. Ich kann zumindest den Chat lesen. Das ist schon mal gut. Das ist schon mal herausragend. Ja? Hervorragend. Hervorragend. Der Beastie Boy ist am Start, der Verb ist am Start, der Kind, der Flying Hirsch, der Beastie haben wir schon gehabt, der Pfeile und YouTube ist sowieso am Start. Weißt du, was ich dir sag, Alter? Weißt du, was ich dir sag, Alter? Ich sag das. Rest in peace, Mr. Headphone, bitch. Habe Tritt, Evans, Birger, Mika, Resident Evil 8. So, Friends of Cezanne. Jetzt gibst mir erst mal einen Haufen. Da funktioniert alles, CPU-Auslastung ist bei 25 Prozent. Okay, kann man lassen. 25 ist akzeptabel, Alter. Akzeptabel. Aber wir streamen jetzt immer mit 6000. Das hätt mich fast schon gewundert. Herr Kulzer, danke für die Test-Donation. Dankeschön. Dankeschön. Funktioniert. Jetzt. Nein, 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 nein. Servus, Birger, nein, wieder da, was geht? Weiß gar nicht, ob du mich noch kennst. Herr Oliver Alpha. Bin ich mir nicht hundertprozentig sicher. Sicher. Grüß aus Tirol. Grüß zurück aus fucking Niederbayern. Merci dir. So, Bussi. Schluss gleich wieder. Funktioniert, passt, gelangt. So, grüß meinen Haufen, so schaut's aus. Oder auch nicht. Herr Gerwin! Grüße von zu Hause. Habe ausnahmsweise mal a weng Urlaub. Oh, das ist neu. Einen schönen Urlaub wünsche ich. Merci dir. Hätt keine 5 Euro kosten müssen. Servus, Birger. Jetzt eskaliert's wieder. Grüße aus dem Osten der Republik. Ah, der Osten schon wieder. Lasset die Freakshow weitergehen. Hashtag zerpimmeln, Hashtag Birger for Präsident. Oh, Mister Bayer, sind wir lieber froh. Der Opa! Sorry für neulich, ich hab vergessen, dass Backseat Gaming ein Ding ist. Ah, scheiße, gell? Hab vergessen, dass Backseat Gaming ein Ding ist. Also ist dir dann doch wieder eingefallen, so scheiße, Alter. Scheiße, Alter, auf der Couch sitzen und geschafft und ist doch nicht so geil. Opa, merci dir. Schokomilch Sepp! Der Hans Wurscht, Hashtag, ui! Warst du das, der mir das Video geschickt hat? Hab ich selber lachen müssen. Sag ich dir, was ist. Wenn du das warst. Herr Mader! Weiter geht's, kann man kaum erwarten. Da sind Sie nicht allein, Herr Mader. Da sind Sie nicht allein. Same here. Herr Mader, vergeht's gut. Herr Link, die gibt's auch immer noch, gell? Du bist der unsterbliche Dude, Alter. Habe die Ehre, Birger, moin wieder da. Du bist doch jetzt das zweite Mal da. Mein Mikrofon knackst so komisch, ich brauch ein neues Mikrofon. Ich brauch ein neues Mikrofon, jetzt ist es soweit, jetzt haben wir's totgeschrien. Das knackert in meinem Ohrbüschel drin, dass mir fast den Schädel zerreißt. Herr Bürger, nix Test-Donation, nein, ins Viech, Alter, das geht schon wieder, ist schon gut. Ist schon gut, funktioniert. Herr Bürger, as always, Bussi aufs Nussi. Same to you, Mister Mindmaker. Bussi, Nussi. Verstehen Sie? Bussi, Nussi. Am Mittwoch. Nein, nix Spendenaufruf. Dienst am Mittwoch. Sie sind 3 Minuten zu spät, Herr Mindmaker. Merke, dass du mich zu Days gebracht hast. Merci, das bitte. Hashtag Lebron, Hashtag Resi 8. Hab ich tatsächlich jemanden dazu gebracht, dass er DayZ spielt? Das freut mich sehr, viel Spaß damit. Ah, Leute, es hört nicht auf schon wieder. Was, der Glaser ist am Start, Koloski. Oh, Herr Dambeck. Wenn ich neue Duschdings brauch, dann ruf ich dich an. Andi! Oh, der amtierende Mimikini, oder? Tipp, tipp, tipp! Ja, und ja, Dosen nicht. Wir brauchen noch ein Wort für ihr Bostros scheißen. Oder die Lady Dimitrikus oder was weiß ich, was heißt. Dimitrescu, blöd, heißt, die hat eine Bostros schei. Schokomilch Sepp. Ja, weil i lach a, weil no driwwer. Ja, bei deiner Lache, da hat's mich kurz zerrissen. Ich hab jetzt gedacht, was zur Hölle, wer filmt denn, was für einen Sinn bitte macht's denn, wenn jemand mein Stream abfilmt und schickt mir das dann? Alter, hui! Und dann zerreißt's di. Hab ich lachen müssen. Hab ich lachen müssen. Hat mich der Lachi, hat mich mitgerissen. Herr Schokomill sagt, 25 sind zu viel. Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Mrs. Fink, vergelt's Gott wieder zurück, habe die Ehre, wieder mal einen geilen Stream. Ja, ich hoffe. Also wenn Resident Evil das Level so halten kann, dann ist es jeden Cent wert. Brauchen wir nicht diskutieren. Hansel! Ja, jetzt kämen die üblichen Verdächtigen wieder. Kruzifix. Ah, die kommen immer mit. Netto, wos gibt's Neichs, wos hob i versäumt? Hashtag bester Mann. Grüße aus Niederösterreich. Absoluter Herzl-Spam in den Chat für Österreich schon wieder. Österreich eskaliert schon wieder. Hansel, merci dir. Was du versäumt hast, kannst nachholen bei mir im Kanal. Sehr viel, um ehrlich zu sein. Sehr gutes Spiel bis jetzt. Sehr gut. Leit, chillen, ich komm nimmer mit. Leon Wolf, ich hab dich nicht übersehen. Merci für den Euro. Bussi! Wer ist das jetzt? Der Aldi! Es ist halt, das war eigentlich so klar. Was hab ich noch aber gemeint, oder? Was hab ich noch aber gemeint? Kruzifix! Wo waren wir jetzt? Aldi! Was ich mir sehr gewünscht hab, Deutsch-Abi war heut Deutsch-Abi. GZ. Ich bin ein Oh, 2 Prozent vom Leben durchgespielt. Merci dir, oder? Okay, merci für den Drilling, 1200 Mitglied beim Bigger, es ist mir eine Ehre. Aber, oh, wieso ist das so laut? Okay, das hätte ich vielleicht noch mehr. Alkoholfreies Radler is a lecker. Der Spruch war jetzt ein 50er wert. Are you serious, Mister Keksmörder? You serious? What you doing? Leider 50er ist zu viel. Ich muss eh schon wieder 34 Mal ums Haus rundum ragen, wenn die Leute schon wieder total ausflippen, bloß weil heut Alerts gängen. Es ist ja scheißegal, ob Alerts gängen oder nicht, wie wir's am Montag gesehen haben. Scheißegal, aber 50er ist zu viel, vor allem für Namen, die ich mit einem goldenen Rahmen das erste Mal lese. Brudi, Bussi aufs Nussi. I'm serious, ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll, Alter. Bussi, Nussi, merci. Herr Link! Leg i au no und komm immer wieder zum Zocken. Hashtag Zocken, Hashtag Tüpf und Dosen. Tüpf und Dosen. Herr Link, merci. Herr Keks, Mensch, bitte keine 50er schmeißen, danke. Aber danke natürlich. Nice Mikro gehört. Nein, nix spenden, aber das Mikro ist doch jetzt schon herin. Lass mich. Ich hab ein Shure-Mikro im Ding, mit so ohne Blob-Schutz und dem scheiß Schädel da im Gesicht. Weißt du, was ist denn das da, da so? Ja, hallo, ich bin ein bekanntes Gesicht im Internet, zumindest bei uns in Bayern. Das einzig Dumme ist, man erkennt mein Gesicht so schlecht, denn darum, ne? Griaß dei, heut an geilen Bonus bekommen. Derfst a WOS hoben. Auf an geilen Stream. Ihr sollt euren Bonus für irgendwas Sinnvolles ausgeben und nicht irgendeinem Deppen im Internet hinschmeißen! Was geht denn hier ab? Winkende Hand, sehr sabe. Herr Maurer, merci. Herr Rieger, merci. Franziska, merci für den Euro. Fox McCloud, merci für den Fünfer. Mister Roman Empire, ja, was geht denn hier ab? Servus, hab ich zurück. So, können wir uns jetzt vielleicht 5 Sekunden mal unterhalten, was heut unfassbar wichtig ist. Ich hab mehrmals, danke Leute, I'm serious. Vielen, vielen herzlichen Dank. Erstens, ich weiß immer noch nicht, was letzten Montag los war, warum auf einmal so viele neue Mitglieder haben wir noch nie. Oder seit Geh jetzt die Scheiße schon wieder los! Ich hab doch grad. Laura! Muss ich den Vorstand anrufen, das hilft uns alles nichts, oder? Wenn das erste Mitglied kommt, muss der Vorstand angerufen werden. Der muss informiert werden, weil sonst schlaft er da und. Ja, ich bin's! Halt dei dumme Fotzen, wie du hast keinen Platz mehr am Blog. Das glaub ich dir nicht. Dann kauf dir einen neuen. Ja, wenn wir uns das nicht leisten können, dann weiß ich auch nicht, was wir mir noch tun. Laura, schreib's halt auf, ey! Sag mal, schaust du überhaupt zu? Ja, du bist raus. Tschüss dann. Laura, welcome to the squad. Danke für deine Mitgliedschaft. Pussy! So, nein, Schluss jetzt. Schluss! Schluss! So, wo waren wir? So. Laura, es war best timing ever. Ich mein, am Montag haben wir so viele neue Mitglieder dazu gekriegt, so, das war schon lang nimmer so, seit Monaten nimmer so. Und ich weiß nicht, was da los war. Keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Welcome to the squad, Kinder. So. Herr Tüke Agera. Blät. Wegen dir, der hat angefangen und jetzt codiere ich einen eigenen Server. Heißt der? Oh. Kommt zu mir ins Discord, let me know about this. Hab nämlich nach wie vor, ich schau sehr viel DayZ-Videos momentan. Ich hab irgendwie Bock, nochmal DayZ zum Spielen. Kann passieren, dass das schneller wieder da ist, wie wir meinen. Einfach weil ich Bock hab. So, nein, jetzt. Leute! Simone! Warum schwärzt denn jetzt die ganzen Alten ein? Ui. Schreibst Simone noch zur Laura zuri. Oh. Un wenn i des do so richtig seh, dann en Metz un en Thomas schreibst aa noch dazu. Was ist denn los mit dir? Es is ja immer des Gleiche, Alter. Es ist ständig die gleiche Scheiße. I wenn i nochmal do anruf, dann muss i 40 Mal anrufen. I lass jetzt einfach des Telefon, i leg einfach nimmer auf. Mache mer's so. Ja. Schreibst em Metz, em Tom, der Simone, der Laura zwei. Jeweils zwei. Alle miteinanner ein ganzes Boot, schreibst denen, habe die Ehre. Nein, net auflegen! Dranbleiben! So, schön. Was soll denn, Alter? Was soll denn, Alter? Siegel! Siegel Sepp! Welcome to this. Leit, danke schön. Welcome to the squad. I dät so gern was erzählen, was halt wichtig is. I hab mehrmals die Nachricht gekriegt beim letzten Stream. Qualität lässt zu wünschen übrig. Vielleicht net der generelle Inhalt des Streams, des moin i net, oder des is, glaub i, net gemoant worden, sondern die Bildqualität vom Spiel. Also bin ich hier hingegangen. Leit, i dät so gern was erzählen! Übersteuert eigentlich des Mikrofon noch? Den alten bärtigen Mann und lieben es, ihn mit Geld zu bewerfen? Sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, Smiley. Was? Wir lieben. Hey, so alt bin i noch net. Bärtig und fett vielleicht ja. Herr Hartung, Leit. Stop it! Get some help! Ei Birger, mir saufen heit jetzt mal, wennst warigst, also animier uns net zum Saufa. Da wird's Pech haben. Weil letztes Mal haben wir kein einziges Mal gestorben in Resident Evil. Herr Hartung. So, Leit. Donation Sounds aus jetzt. I muss was erzählen, bevor wir mit dem Spiel anfangen. I start im Hintergrund schon mal des Spiel. Des kann i ja dann währenddessen erzählen und dann konzentrieren wir uns aufs Spiel. Stop it now mit scheiß Donations und Mitgliedschaften und was weiß i, was alles für en Scheiß. Macht ab jetzt en Stream als Spiel kaputt. Okay? Wichtig. Licht aus, Hosen aus, Zeitung unterlegen, Ton laut, Bussi am Popo. Passt. Flo! Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi. An den ganzen Rest. Flo, Werner, welcome to the squad. Flo's First Aid Channel, merci für den Fünfer. Sebi, merci. Herr Bürger, merci. Simone, nochmal merci. Schluss jetzt! I verzähl jetzt was. Phase 1. Was is gut is? Wir haben eine neue Transition, Alter, die is so porno, Alter, da kriegst du Insta-Zeit in der Hosen, schau. Hast du des gesehen, Alter? Nochmal, nochmal. Und alle so. Und nochmal. It's so fancy. Look at that shit. It's so fucking fancy, Digga. It's so fucking fancy. Schnauze jetzt. Was i dir sag. Also, Folgendes. Die Qualität, die Bildqualität des Streams ließ zu wünschen übrig, wurde mir mitgeteilt. Daraufhin setzte ich mich nieder an meinen Arbeitsplatz und beschäftigte mich mit Qualitätseinstellungen zu Twitch und OBS. Schnauze jetzt da hinten! Nico, welcome to the squad! Schnauze jetzt! Ruhe! I verzähl jetzt was! Dankeschön. So. Problem an dieser Geschichte is, Spiele, die sehr dunkel sind, werden zweimal, wie soll ich sagen, im Prinzip in einer mittelmäßigen Qualität an den Stream geschickt, dann von YouTube oder Twitch verarbeitet und bei dunklen Spielen und dunklen Bildern tritt dann eine, wie soll ich sagen, die Bildung von Artefakten auf, was nichts anderes ist wie Gepixel im Schwarzen. Ja? Das ist halt hauptsächlich bei dunklen Bildern so. Und es ist gern bei Bildern so, wenn ich mich vor allem bewege in der First-Person-Dingsbums und da han viel so Stauern, so wie da jetzt da, dann verschwimmt das gern. So, ich hab jetzt die Qualität, die übertragen wird, weil meine Internetleitung gibt's mittlerweile her, nach oben gedreht. Das Problem ist, Twitch empfiehlt eine, wie soll ich sagen, Qualitätseinstellung, ich nenne jetzt einfach mal eine Zahl, Leute, die vielleicht ein bisschen Ahnung davon haben, wissen, von was ich red, von 6000 kbps. YouTube eine von 9000 kbps. In der Vergangenheit. Night Kitchen! Als ewig stiller Zuschauer möchte ich einmal Danke sagen. Merci für richtig viel und gute Unterhaltung. 22 Euro sind zu viel und jetzt Ruhe, bitte, please. Bitte stop it now. Macht's. Steckt's eiern Geldbeidel weg, macht's das Licht aus, macht's den Ton aus, I'm serious, dankeschön. So, Twitch losst nur 6000 zu. Das bedeutet, wenn ich mit 10.000 KB da eini stream, dann rechnet Twitch das trotzdem runter und Qualität ist schlechter. Dennoch ist die Bildqualität auf Twitch um einiges besser als auf YouTube. Das ist jetzt net mein Hintergrundgedanke, dass ich euch auf Twitch bring, weil davon hab ich nichts. Aber wer im Nachhinein den Stream anschauen will, direkt danach, bevor er verarbeitet ist, jetzt ist auf Twitch, schaut's bissel besser aus. So, ich bin jetzt sehr gespannt. Bitte lasst's mir im Chat wissen, wie die Qualität des Bildes ist. Ich meine, ein direkter Vergleich ist natürlich schwierig, weil das letzte Mal haben wir am Montag das gesehen und ich tu mich hart, wenn ich das Bildl hin und her schalt, ob die Qualität besser ist oder nicht. Aber wenn ich anstatt Stream ein Video aufnehm und da den direkten Vergleich mach, soll jetzt eigentlich besser sein. Vor allem auf YouTube. Ich hoffe. Bitte, lieber Gott, lass nix ruckeln, lass nix irgendwas, keine Ahnung. Leit, und jetzt halt bitte chillt's eiere Knie schön mit die Donations. Es eskaliert halt schon wieder komplett. Opa Olga, merci für die Mitgliedschaft. Manu, merci für den Euro. Palminger Style, merci für den Euro und WB. Herr Max, Herr Nico, Anna, welcome to the squad, Leit. Vielen lieben Dank für die ganzen Mitgliedschaften. Kann ma uns jetzt darauf konzentrieren, warum wir alle da sind? Ich möchte ein wunderbar, super gemachtes Spiel, bis jetzt zumindest, genießen, genauso wie ihr. Man sieht immer nur meine Steam-Friends da rechts unten. Was deren? Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht, wie man das wegkriegt. Ist wurscht. So, also ihr müsst jetzt eigentlich jetzt da schon am Bildl einen Unterschied kennen. Das muss jetzt schon besser ausschauen. Friends of the Sun, Ton laut. Jetzt lohnen wir uns zurück. Also ihr lohnt euch zurück, ich kann mich wieder abstressen und schwitze wahrscheinlich in einer Viertelstunde wie ein kleines Schuldirndl am Elternsprechtag. Und los geht's. Fortsetzen. Ich möchte das Spiel fortsetzen. Aktuellen Speicherdaten laden. Ja, wir haben ja dadurch ein bissel Playtime dazu gewonnen, weil ich natürlich die ganze Zeit da in dem Speicherraum jetzt umeinander gelaufen bin und hab mit die Grafikeinstellungen umeinander gespielt von OBS. Leit, Flo, was ist los? Jetzt kommt der auch noch daher. Kruzifix, Alter! Servus, aber Schnauze nimm's, lol. Kennst mich? Okay, merci. Merci, Flo, grad noch rechtzeitig. Jetzt ist es noch nicht tragisch. Sobald der Ladescreen weg ist, wir ich grantig. Flo, Bussi aufs Nussi, da ich dich eh kenn, sag ich eh schon nix mehr. Merci dir, seriously, to your heart. So, und jetzt halt Maul halten. So, weißt du, was mir jetzt noch schnell jemand sagt, bevor es mich total nervt? Wie schaltet man auf Steam das aus, dass da rechts unten die ganze Zeit diese „Mein Freund spielt diesen Scheiß“ und „Mein Freund spielt diesen Scheiß“ ausstellt? Kann mir das noch jemand schnell sagen? Weiß das jemand auf die Schnelle? Herr Crystal Meth, so viel spenden, dass für einen 50 Euro Donation kein Ton gibt. Weiß ich nicht. Wenn du deine Arbeit schlau aufsperrst, hättest du vielleicht mitgekriegt, dass ich gesagt hab, Donation Sounds sind jetzt aus. Schönste Bur, abmelden. Ich hab mich abgemeldet. Das ist ja das Dumme. Das ist ja das unfassbar Dumme. Warte mal. Abmelden, bin ich wirklich abgemeldet? Ja, ich bin mir nicht sicher, haut's mir dann aus dem Spiel raus, das werden wir sehen. Blöd, ja, dann kann ich nicht Resident Evil spielen. Das ist halt vollkommene Behinderung. Vollkommene Behinderung. Bitte nicht stören. Warte mal. Offline vielleicht. Ja, pass auf, ich hab mich mal offline gestellt, vielleicht haut das hin. Vielleicht wird's besser. So. Schnauze, ah, da schreibt der Mister Flash. Dankeschön. Dankeschön. Wir befinden uns in Castle Dimitrescu und jetzt fangen wir bitte an. Dankeschön. Leit, Schnauze jetzt da hinten. So, bitte sagt's mir, dass vor allem in dene dunkle Ecken das Bildl besser ist. Bitte. Bitte, bitte sagt's mir, dass flüssig läuft und dass das kein so verpixelter Bullshit mehr ist. Please. Ist besser. Himmel, Vater, Dankeschön. Kruzifix, Alter. Ja, ruckelt's? Ruckelt ich? Das merk ich wieder, sobald Webcam zum Ruckeln anfängt, dann ist mein PC ein bissel überfordert. Aber da steht, na, ich weiß nicht. Was? Läuft, aber nur 720p. Das kann nicht sein. Also ich hab schon auf 1080. Da brauchen wir, das gibt's nicht. Ist schon 1080p. Gibt's nicht. Alles perfekt. Herr Heigenhauser, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Ist so. Pixel noch, ja, 720p. Doch, das gibt's nicht. Ich hab nicht auf 720p gestellt. Der Lüge! Hab ich nicht. Warum ist auf, Das gibt's ja net. Wer schreibt? Fettsack neber mir schon wieder. Ich hab aber auf 1080 gestellt. Wo is denn auf YouTube? Leit, Geduld. Auf YouTube haben wir 1080p mit 60 Frames. Twitch geht maximal 720. Auf YouTube sind's 1080. Ist das schon immer so? Ja, I'm serious, das ist eine ernsthafte Frage, das hab ich nicht gewusst. Ist das schon immer so? Nein? YouTube haben wir 1080, auf Twitch 720. Ah, ist nur, wenn viel los ist auf Twitch. Okay. Ja gut, und da hab ich nix umgestellt. Also solang auf YouTube 1080p gängen, Auflösung übrigens für die Leit, die... Was? Du Gwamperz Kampfkeiwe! Grein mich net so komisch von rechts so, was weiß ich, was du da tust. Mit deiner Letten da drin. So, Leit. Chillen. Jetzt geht's los. Okay? Soweit ich das noch weiß, sind wir das letzte Mal. Ich hoffe, es schaut besser aus, wir werden sehen. Aus den Fängen von der Lady und ihre drei Töchter da rausgekommen. Dann hat mir jemand noch einen Tipp gegeben, den ich leider nicht überlesen hab und hab mich spoilern lassen. Jetzt pass Obacht, wir haben doch letztes Mal so einen Ring gefunden. Ja, hier. Ring mit rostrotem Auge. Den wenn wir untersuchen, find ich offensichtlich was. Hab ich leider gelesen. Da. Ah. Rostrotes Auge. So, den Ring haben wir weggeschmissen, den brauchen wir nicht. Aber das, ich glaub, ich weiß, wo kann man das runde Ding einstecken. Was haben wir da gefunden? Das da. Ah, das kann hier nicht verwendet werden. Ja, gut. Da ist aber vielleicht auch ein bisschen, sagen wir, der Ring ist ein bisschen klein für das, aber da kann ich meine ganze Faust einstecken. Wie in der Aldi. So. Wir müssen eigentlich, was müssen wir überhaupt da? Im Schloss nach Rose suchen. Lady Dimitrescus Gemächer finden. Sag ich dir ganz ehrlich, warum zur verfickten Hölle möcht ich derer komischen 2,5 Meter Riesentussi ihre Gemächer finden? Ja, Kruzifix, was ist denn jetzt los? Corona! Oh Gott, jetzt wird der Stream wieder demonetized. Ja, weil mir das Wort Ohona vorfällt. 2,90 Meter ist die Alte groß. Flo! Mein Patient hört grad mit und feiert's. Was für ein Patient, Alter? Kümmer dich mal um deinen Patienten und schmeiß nicht mir 5 Euro ins Maul. Kruzifix. Kann jetzt der fette Hurensohn da drin mal sein Maul halten? Ich bin schon... Oh Gott, ich erstick halt noch, hab ich schon gesehen. So, Leute, Ruhe jetzt. Also, da sind wir hergekommen, das weiß ich noch. Da haben irgendwelche vier, keine Ahnung, was wir da finden müssen. All I see is Knautschedepf. So. Jo, beim Bewegen wird's pixelig. Ja, das hab ich fast befürchtet. Das hab ich fast befürchtet, das ist aber einfach so. Ich weiß nicht, was ich tun soll dagegen. Es ist bei finstere Beitel ist es einfach so. Leute, I'm sorry, ich hoff, es ist aushaltbar. So, jetzt müssen wir uns einigermaßen konzentrieren, weil jetzt fürchte ich, kriegen wir aufs Maul. Leute, Dankeschön. Philo, merci dir. Und WB, danke für den Fünfer. Ruhe jetzt. So. Wir haben halt... Hier ist ein Kronleuchter, ne? So. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Hat die vielleicht beim letzten Mal irgendwas gesagt, wo ihre Gemächer sind? Ah. Das ist auf alle Fälle der Durchgang, wo wir gekommen sind. Das weiß ich natürlich schon noch. So, jetzt schauen wir mal auf Karten. Map! Da gibt's auf alle Fälle was. Da ist der Händler, da kann man noch was tun, da kann man speichern. Und da müssen wir noch eine Quest erfüllen. In dem langen Gang da gibt's irgendwas. Da schauen wir sofort nach. Da schauen wir sofort nach. Obi mit uns. Los geht's. Obi mit uns. Los geht's. Eine da. Da muss es irgendwas geben. Hundertprozentig wieder oben irgendwo, wo wir irgendwo was außerschießen können. Vielleicht aber auch in der Ritterrüstung. Das ist ein Anti... Nein, sag's nicht. Das ist eine Schneescheißer-Rüstung. Na, schau hin, haben wir eine flüssige Chem-, eine F-, was hab ich letztes Mal gesagt? Eine FI-Chemikalie, dabei ist eine flüssige Chemikalie. Ach, Birger, du bist ein geistig Behinderter, das hilft aber. Da gibt's immer noch, da gibt's noch irgendwas. Da müssen mer mal luern. Da müssen mer noch mal luern. Irgendwo muss was glitzern. Glitzert da was? Hallo? Hallo? Ja, das kenne mer nämlich dem Händler verkaufen und der gibt uns dann tolle Sachen. Da haben mer noch was, schau. Hey. A wengel a Scheißpulver. A wengel a Scheißpulver, ja, freilich. So, jetzt aber auf zu. Vielleicht sehen mer auf der Map Schlafgemach. Schlafgemach, Schlafgemach, Schlafgemach. Lady Dimitrescus Gemächer finden. Ja, aber da waren mer doch schon. Haupthalle? Hoppala. Haupthalle, Wagenauffahrt. Das is doch alles a Blödsinn da. Mann. Ja, dann werden mer mal aufschauen müssen, fürcht ich. Hau die Tür net so weit, weil ich einen Schlaganfall krieg, Alter. Ich mein, in dem Schlafgemach, da waren mer ja schon. Jetzt gehen mer mal da auf. Hat da grad irgendwas? Ich brauch ja so lang, bis mer sich umdreht. Das is furchtbar. Auf Q dreht mer sich auf einmal um. Ja gut, chill. Chill. Ja. Wie schaut's da herum aus? Ja, da geht's auch in drei Richtungen, aber gut. Uh, der Weinraum. Ja, da werden mer gleich ein bissel luern fangen. Oh, da los. Oh, da los. Flüssige Chemikalie. Nimm ich mit. Haben mer 57 Schuss. Ah. Die Geschichte der Weinherstellung auf Schloss Dimitrescu reicht bis ins 15. Jahrhundert zurück. Lange vor der Zeit der derzeitigen Besitzer. Alcina Dimitrescu erweitert traditionelle Verfahren um ihre eigene Methode der Weinherstellung und verleiht ihrem Wein so ein besonders reiches Bouquet. Bouquet. Ihrem besten Jahrgang verliehen sie den Namen Sanguis Virginis. Ich hab keine Ahnung, ob man es so ausspricht. Tut mir leid. Blut der Jungfrau. Er lagert in einer Flasche, die kunstvoll mit silbernen Blumenornamenten verziert ist. Aha. Lass mich ran, das is der! Was is das? Steck mir das Auge ein! Nö. Okay. Ja, da müssen mer offensichtlich a Weinflaschen oder etwas Ähnliches einstecken. Hab schon gesehen. Hab schon gesehen. Hab die schon daluert. Was gibt's da herin? Da gibt's immer noch was zum Looten. Irgendwo gibt's noch was zum Looten. Lass mich ran, irgendwo muss mer wieder aufschießen, ich weiß genau, wie es is. Oder das da gut, Alter. Ja, da scheppert schon wieder irgendwas rein. Vielleicht kann mer aber auch das Familienfoto einstecken, ne? Okay. Kann mer irgendwas aufmachen? Ja. Na gut, weiter geht's. Hello. Gehen mer erst mal rechts. Gehen mer rechts rum. Haben mer da was? Haben mer da was? Weiß ich net. Lass mer da hinten schauen. Erst einmal schauen mer da hinten. Was haben mer da? Sechstes. Nehmen mer mit. Was haben mer da? Schießpulver. Easy. Easy life. Neun Schuss für Pumpgun. Ja, ein bissel auffüllen können mer uns schon, falls jetzt da ein paar Viecher kommen. Von der anderen Seite verschlossen. Ja, is net so tragisch. Gehen mer auf die andere Seite. Und können mer einfach, da können mer von der anderen Seite, da können mer von der anderen Seite, ne? Da haben mer auch noch was zum Zusammenhauen. Ah, dumme Witze gehen immer. Dumme Witze gehen einfach immer, brauchst du net wieder. So. Eine mit dem Clubspatzen. Ich glaub, spätestens jetzt hätt ich auch gewusst, dass mer den Ring anschauen muss, dass mer das Auge da rauskriegt. Flo! Uzi! Merci! Leit, Schluss jetzt! Dankeschön. Ich habe lange keinen Mann mehr aufgeschlitzt. Ja, super toll! Ich fessel dich, schlitz dich auf und zieh ein. Willst du tot oder lebendig verspeist werden? Ich mag überhaupt net verspeist werden, geh weg! Ich weiß nicht, was Ich kann mich kaum noch beherrschen. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich hab a Pumpgun. Oh nein, schlecht. Ah, schlecht, ich weiß nicht, was ich tun soll. Ah! Ui! Hau ab! Ja, da ist was. Einfach perfekt. Ich weiß nicht, was ich tun soll! Ja. Du wirst eine tolle Dekoration für den Saal. Scheiße. Ich weiß nicht, was ich tun soll, da geht's nicht recht weit. Da muss irgendwas in dem Ankleidezimmer sein. Alter, das kann ich gar net backe, wenn sich die da so umeinander beamt. Vielleicht einmal rundum schauen, Birgit, du Spacken! Hä? Hau ab! Ich bin raus! Ja, okay, tschüss dann. So, Pumpgun gleich mal nachladen. Und erst mal eingeschossen in die Erdbeeren oder was auch immer das ist. Puh. Oder wenn sich die schon wieder so behindert umeinander beamt. Bzz, bzz, bzz. Schnurren. 9. Juni 1958. Heute war mein erster Arbeitstag im Schloss. Ich war schockiert zu erfahren, dass die Bediensteten allesamt Frauen sind. Die Herrin und ihre Töchter waren überaus erpicht darauf zu betonen, dass sie nicht beißen würden. Das war schon etwas merkwürdig. 23. Ich arbeite jetzt seit 2 Wochen im Schloss und ich fürchte mich ein bisschen. Adela, eine der Dienstmägde, hat irgendetwas falsch gemacht und die Komtesse Daniela hat ihr mit einem Messer das Gesicht aufgeschlitzt. Jetzt kann ich sie nachts weinen hören. Es ist, als würden Geister durch die Gänge spuken. Ich will nach Hause. 8. Juli 1958. Ich weiß nicht mehr weiter. Die Komtessen haben sich bei Abendbrot beschwert, dass es zu heiß sei, also habe ich das Fenster geöffnet. Wirklich nur einen Spalt. Und sofort haben sie mich angeschrien, alle drei, ich sollte das Fenster zumachen. Jetzt habe ich Angst, dass sie mich in den Keller bringen und für immer wegsperren. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Was soll ich nur tun? Irgendwie hab ich das Gefühl, dass wir jetzt da irgendwo in so einem Kellergewölbe sind und diese Person finden. Phase 1, Pumpgun außer. Warum da vorne das komische Ding umeinander wackelt, weiß ich nicht, aber da haben wir halt Pech gehabt. Gibt's da was? Nein, ich glaub nicht. So, erst einmal mit vorgehaltener Pumpgun. Schauen wir erst mal, ob wir was craften können. Mehr Munition, mehr gut. Das heißt, wir können einmal, wenn wir das da mal craften, kann man. Wie viel Dinger haben wir? Ja, einmal das. Und einmal Pumpgun Mun. Easy. Easy peasy lemon squeeze, oder? Schön, haben wir schon wieder rostige Ranzeleien gefunden. Bin unschlüssig, irgendwas zwischen Ah und irgendwas zwischen was? Badass. Sie wieder in einen 8 Kilometer langen Bostrost scheißen, Alter. Jetzt? Oh. Pistol Mun? Pistol Mun, wie schaut denn unser Inv eigentlich aus? Ja, das gleich wieder mit Shift kann man's umeinander tun, ja. Ja, merkt man, dass das für Controller gemacht ist. Kann man lassen, muss man aber nicht. Ah, ich schau bloß ein bissel rundum. Oh, da geht's noch weiter runter. Wo ist jetzt sie da eigentlich abgehauen? Da rein. Warum geh ich da nach? Bin ich behindert? Die ist da. Da links. Was sind denn die da? Küken. Das sind nackerte Küken. Warum denn? Warum denn? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Ja, da müssen wir einmal hier rundum. Hat schon einen Sinn, dass da. Weiß ich auch, wie die alt ist, war mir schon klar, dass die so ihren Wein verfeinert. Va bene! Vanille-Schokoblatt! So, warum hab ich das Gefühl, dass wir jetzt da gleich in irgendeinem Kerkerverlies sind und gleich komplett gefickt werden? Ich mag nicht. Da haben wir was. 220. Irgendwas hat genagert, ich hab's genau gehört. Ah, too obvious. This shit is too obvious. Haben wir das dort? Pro Gamer, hallo? Schubs, Alter. Ja, mein Bruder, ich schubs die. Zünd da! So geht das nicht. Schubs! Ja. Easy. Easy. Too obvious. Shit's too obvious. Da is stockfinster da drin. Da is literally einfach schwarz. Ich seh nix. Schauki, Schauki. Oh, da steht was. Trust in light. Ja, ich hätt gern Light. Ich mag da net einigeh. Ich mag da net einigeh. Sagt die Map, da gibt's nix mehr. Müssen mer einigeh. Oh, fuck off. Okay, weiter. Gib mir Pumpgun, Alter. Okay, weiter. And finally, I present to you Heisel, meine Damen und Herren. Wir werden uns jede Zelle. Da klebt überall getrocknetes Blut dran. Ich kann mir net einmal vorstellen, wie man in diesen Anzug überhaupt einikommen soll. Ich mag's überhaupt net wissen. Ich will es nicht wissen. Also da, wenn jetzt net gleich Viecher kommen, heiß ich Hans Wurscht, Alter. Kannst du völlig knicken. Dass jetzt net gleich irgendein Arschloch von irgendwo rausspringt, garantiert, Alter. Ah, saubere Folterkammer. Alter, was is denn das? Nice, Alter. Nice. Die ganzen Masken. Also, statistisch gesehen, bei 1500 Zuschauer sitzen jetzt mindestens eins, zwei, drei Leit daheim und kriegen ein hartes Zelt in der Hose, wenn's das sehen. Darum dreh ich's jetzt weg, bevor der Stream wieder ab 18 ist. Lass mich, ich hab a Pumpgun! Der Teller schaut mir zu. Möcht aber auch hoffen, dass die Tür wieder aufgeht. Der Teller schaut mir zu frisch aus, der passt net ins Bettel. Und dann haben wir die Tür wieder. Sepp, merci für den Zwickel. An den Rest, a Ruh jetzt. Macht so den Stream net kaputt. Vor allem die Augenschrauben. Hm? Wie leicht feucht im Höschen. Ganz leicht. Feuchtes Höschen, Alter. Ja. Brauchst du mir nicht erzählen, dass da jetzt nicht gleich irgendein Hurensohn von. Da is doch einer, ich seh ihn doch umeinander hängen. Da. Lebt der noch? Wieso wackeln die? Da is keiner da, lass mich in Ruh. Ich weiß nicht, wie wir vorhin sind. Ja, super. Geht nicht gut aus. Irina, gesunder Appetit. Mihaela, gesunder Appetit. Lois! Der Lois! Gesunder Appetit. Aber die Ingrid ist instabil! Hashtag instabile Ingrid! Teils übertrieben aufgeweckt. Hilft mir nicht weiter im Leben. Hilft mir nicht weiter im Leben. Ja, man muss mal ein bisschen rundum schauen da. Okay, tschüss. hob Knarre, verstehst du? Hallo? Wo is er? Gehn mer mol do e wenig vierer. Komm. Wie viel die aushalten, obwohl mer die Pistoln schon geupgradet haben. Was tut er so? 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 Metallreste. Den haben mer noch net gefunden gehabt. Ja. Ja, ja, deine Mutter. Mein Gott, die will sich so komisch auflösen, diese Arschlöcher. Mann, aber da kommt noch was daher. Du Wichser! Ach, scheiße, man kann blocken, gell? Okay, mir müssen mol abhauen. Hab ich schon gesehen. Oh, das hab ich net kommen sehen! Hab ich net kommen sehen! Lass mich! Was is mit dir? Allee bist nimmer so cool. Fotzengrober Hurensohn. Ja, wird schon. Wird schon. Wird schon. Easy Pistol Move. Die hätt ma wahrscheinlich aa lang leicht, leicht abhängen können, wahrscheinlich da herin in diesem Labyrinth. Ja, aber gut! Haben wir nicht so gar da! Aber haben wir auch noch nicht zwei Pumpgun Juice. Weiter geht's. Hello! Haben wir schon mal gesehen, auch im Dorf. Das heißt, da muss irgendwo eine Art Schlüssel. Ah, jetzt ist natürlich die Frage, ob das die Zellen, ob die noch zusammengehören oder nicht. Naja, gehen wir mal weiter. Gehen wir mal weiter, merken wir uns, dass da der Schlüssel benötigt wird. Ja. Cassandra kriegt aber auch nichts alleine geregelt. Na. Na, lass mich. Lauf. Laufen. Laufi, laufi! Ich hab keine Ahnung, wohin, aber. Starkes männliches Blut. So verlockend. Oh, shit. Ja, hau rein. Wo willst du denn hin, kleiner Mann? Deine Kugeln können mir nichts an. Ja, was nervt die, die Scheiß ausschneiden? Du dreckige Missgeburt! Ich fühle keinen Schmerz. Das glaub ich doch net. Ja, Alter, chill! Was? Mein Körper zerfällt. Alter, was ist mit dir? Was ist mit dir? Du hast so, ey! Du wagst es, uns herauszufordern? Ja? Ich weiß, was du hast, ey! Ich glaube es nicht. Was ist mit dir? Was ist damit? Ja, geh halt weg, du Knacki. Nicht so. Zero Depth. Zerballerte Fenster war auch ein guter Tipp. Bin ich jetzt im Panikmoment net draufgekommen. Aber schau hier, was wir haben. First try, bitch. Pumpgun Muni haben wir auch noch zwei Schuss. Ja, easy, Alter. Ja, ich mein, das Fenster ist off. Wart, na, wo bist du irgendwo gewesen? Jetzt will ich schnaufen. Hä? Hashtag Zero Depth ab in den Chat. Weiter geht's. Also eine von den drei Schwestern ist auf alle Fälle schon mal tot. Was schon mal auf alle Fälle nice to know ist, man kann sie erschießen. Ja? Zuerst sagst du, deine Kugeln, die machen mir nichts aus. Dann schießt du dreimal mit der Pumpgun ins Gesicht. Schaut das auch schon anders aus. So, in was für einem geschmackigen Suppenkeller haben wir da wieder? Alter, was hängen denn da für Viecher am Ding? An das Hund. Das ist asozial, Spiel. Capcom, das ist asozial. Aber gut, damit triggert's auch mich. Ah, was haben wir denn da Schönes? Die Weinflaschen, die wir brauchen. Mein Gott, dieser Schocksound, wenn man was findet, ich scheiß her wieder. Aber gut, wo die Weinflaschen hin muss, das wissen wir auch. Nämlich da oben auf. Oh! Let's read! Schon wieder wurde eine in den Keller geschickt. Dabei hatte sie bloß die Suppe verschüttet. Jeder weiß, was einen da unten erwartet. Man kommt nie wieder raus. Sie bluten einen aus und die Seele wird dazu verdammt, durch die Gänge zu wandern. Das heißt, wir haben ja grad eine komplette Belegschaft da unten erschossen. Warum's denen eine Zweihandhacke in die Hand gibt, das weiß ich nicht. Vielleicht war's aber auch ein Kochlöffel vom Koch, ich weiß nicht. Was? Ich war nach ihr sehen. Das ist kein deutscher Satz, oder? Ich war nach ihr sehen? Wahrscheinlich. Oder ich war nach ihr sehen. Doch, ist schon ein deutscher Satz. Sie war nur Haut und Knochen und hat einen Rattenkadaver genagt. Ich vermute, ich bin die Nächste. Tja. Geschmackig. Va bene. Ooh, lye. I found some lye. Lye, lye, lye. Oh, da ist auch was. Ja, was wir nicht alles finden. Also Hund ist echt. Ah, das ist eklig. Ja, nimmt's mir ein bissel. Aber das sind schon Hund. Ich bin mir nicht sicher, was das darstellen soll. Keine Ahnung. Keine Ahnung, Alter. Und irgendwie hab ich das Gefühl, dass jetzt da wieder irgend so eine gestörte Alte daherkommt und ich mir wieder die Fotzen ans Tisch gehen kann. Dieses Schloss ließe sich leicht knacken. Oh, was haben wir da? Rückstoßkompensator für die Lemi. Was auch immer die Lemi ist, aber ich glaub, das ist unser Pistolen. Mit Spezialzubehör können Sie im Tab-Inventar Ihre Waffen ausrüsten. Wie? Teil ausrüsten. Was bringt das? Gibt's da sowas wie Stats? Mach ich jetzt mehr Damage oder? Ja, wahrscheinlich ist jetzt, wenn ich schieß, der Recoil nicht so massiv. Achtung, unsere 5 Noob-Minuten des Tages. What the fuck is Recoil? Waffe untersuchen. Kann man, steht irgendwas noch, schnell untersuchen? Ah. Rückstoßkompensator Lemi. Spezialzubehör für erhöhte Feuerkraft. Das heißt, mir haben jetzt Stufe 2 plus dieses Ding. Da gibt's jetzt nur noch, das is ja Wahnsinn, da haben mir brutal. Wer war das wieder? Wer war das? Sprengi! Mit der Waffe untersuchen. Sprengi, auf Sie ist Verlass. Herzlichen Dank, ne? Ein Dietrich, schau hin. Aber das verleitet mich jetzt natürlich sehr dazu, dass ich den Dietrich sofort da hinten hernemm. Kann ich fast net anderscht. Her mit dem Schund. Hau den Dietrich eini ins Viech. Zack, zack. Aufgemacht den Schund, was haben wir drin? Eine Engelstatue aus Holz. Was ist das? Was kann das? Was tut das? Das ist noch nicht einmal ein Schatz. Was ist das? Doch, da. Engelstatue aus Holz. Eine liebevoll aus Holz geschnitzte Engelstatue. Wertvoll. Ich bin unschlüssig, ob die wertvoll ist. Ich mein, es ist ein Holz drum. Das schnitze ich ja! Nein, ich mag aus der Küch aus, ich hau ab. Aus der Küch. Oh. Sag mal, gibt's da irgendeinen Raum, der mal hell ist? Einigermaßen, halbwegs, ein bissel. Map. Nein, nicht das. Map. Oh, ist das Speisezimmer. Links braucht man einen Schlüssel, heißt's. Untersuchen. Da ist wieder was untersuchen. Ich mein, wir haben noch keinen einzigen Schlüssel gefunden. Ich hoff, dass wir mir nichts übersehen haben, sonst können wir die ganze Scheiße nochmal durchlaufen. Na, immer ein bissel schauen. Wollt grad sagen, immer ein bissel schauen, ob irgendwo was blitzt. Ja, und ich glaub, da blitzt was. Schau, da blitzt's. Ich weiß nicht, warum's da blitzt, aber da blitzt's. Schau, peng, peng. Peng, peng, motherfucker. So, wo war jetzt das gleich wieder, wo wir die... Im Weinzimmer, selbstverständlich. Müssen wir ins Weinzimmer. Map! Weinzimmer, oder? Da ist doch Wine Room gestanden, oder? War der nicht oben? Muss ich luren? Muss ich nochmal luren? Ja, sag ich doch. Wine Room. Hello. Ladies and gents, I finally found something. Sanguis Virginis. Ich hab keine Ahnung, wie man's ausspricht, ist mir aber auch scheißegal. Das ist auch was, was ich an Resident Evil liebe, diese Art von Rätsel mit so Objekte und so. Ist einfach cool. Keine Ahnung, gehört dazu. Oh, look at that. Quarzpulver, immer mit. Schatzkisten. Der Hofschlüssel. Ah, genau. Und der hat oben, das war früher schon so in Resident Evil, die Form eben von diesen Symbolen auf die Türen. Sehr gut. Aber meine Pro-Gamer-Sensoren schlagen aus. Normalerweise, wenn du solche Schlüsselobjekte, also solche wichtigen Objekte findest, die dich jetzt gleich ganz massiv weiterbringen, triggerst du im Hintergrund ein Event. Ich garantiere, dass jetzt eine von den anderen Fotzen wieder daherkommt, wenn nicht sogar die Obernudel herself mit ihrem 3 Kilometer langen Arsch. Lass mich raten. Hä? Nicht? Hallo? Das hätt mich jetzt aber stark. Na, gut, dann halt nicht. Hätt ja sein können. Keine Ahnung. Aber irgendwas knackert's schon. Die Frage ist, wo haben wir jetzt den Schlüssel eigentlich braucht? Lassen wir jetzt einmal der nicht, speichern wir mal. Das ist einmal ordentlich. Jetzt mein ich, speichert mir ja erst einmal. Ah, ich bin zwar Pro-Gamer und in der Regel brauch ich nicht speichern, weil. Ich habe mein Geschäft erweitert. Komm, sieh dich um. Ich hab das Gefühl, du hast dich auch erweitert. Shop öffnen, bitte. Du möchtest etwas kaufen? Nein, ich möcht was verkaufen, va bene. Ankauf. Kristallfragment. Verkaufst du ihm. Kristallener Torso. Was, die alte war bloß 5000 wert. Das ist aber nicht viel. Ja, dem verkaufen wir jetzt quasi den ganzen Kristallscheiß und so, damit wir mir auch mit dem Geld irgendwas anderes kaufen können. Ingrid, der Ingrid ihr Halsketten, Alter. Der instabilen Ingrid ihr Halsketten. Die verkaufen wir. Oder behalten wir's uns? Ah, ich weiß nicht, verkaufen wir's. Ist egal. F bestätigen, blub, gegen Leih eintauschen. Gesehen. Jawohl. Und gekauft. Schau hier, da haben wir 17.540. 17.000. Bitte sieh dir auch meine neuen Waren an. Neue Waren? Alter, der Digger hat neue Waren, Alter! Tja, was tun wir jetzt da? Weil der scheiß Pistolenmun kostet bloß 150. Das ist ja lächerlich. Das ist ja lächerlich. Tu mir mal zwei Bagel her. Tu mir mal zwei Bagel her. Also, was, aa verfickter Schuss kost 150. Du kannst mich mal am Arsch lecken, wer war denn des? Du kannst mich mal am Arsch! An meinem Popo, ne? Was is denn des? Herstellung an Minen. Wer braucht Minen, Alter? Scharfschützenmunition, ich hätt mal gern des Scharfschützengewehr, Alter. Kreuzbad, merci, ja, passt scho, merci. Passt scho, nochmal merci. Mit e wenig am Knofe geht alles. Der schaut ja aus, als hätt der schon lang kein weiteres Geschäft mehr gehabt. Stimmt, Alter. Was? 17.540 kost e Mun später? Okay. Hör mir auf. Der Zusatzkoffer. Kenne ma aa net brauche. Ich weiß net. Feuerrate, Flinte, brauche ma net. Spezialzubehör für eine Pistole. Magazinkapazität. Solle ma uns des emol eintun? Des leiste ma uns jetzt. Mir leiste uns des. Oh, aus. Des kann ma lassen. Jetzt nimmt die Pistole langsam halbwegs moderne Formen an. Dann kaufe ma uns emol Arznei. Jawohl. Dann. Ah, der kost aa Schuss 1000, gell? Na, des dun ma net. Des dun ma net. Munition is definitiv zu teuer und alles andere is ausverkauft. So viel neie Waren hast du gar net, du Arschloch! Feuerkraft, na, jetzt gang's uns wieder ums Arschlecken, net, dass ma die Feuerkraft von der Pumpgun erhöhen täten, des tät wahrscheinlich aa gar net schaden. Naja, beim nächsten Mal dann. Gezeichnete Wahl. Ausgezeichnet. Danke für deine Treue. Ich bring dir des nächste Mal e Happy Meal mit, du fetter Hurensohn. Tschüss dann. Hashtag Happy Meal, wie nennt ma en eigentlich? Wie heißt der? Wie heißt der? Didi, na Duke. Didi. Wie kommt ma auf Didi? Ich weiß net. Ich weiß net, lass mich in Ruh. Wo brauche ma en Schlüssel? Irgendwo brauche ma en Schlüssel, ey. Irgendwo brauche ma en Schlüssel. Im Menü Q und E oben zum Blättern. Limi, des weiß ich. Dat weiß ich. Dat weiß ich, ich hab jetzt de Hofschlüssel. Ja, kann ma do mal untersuche. Kann ma mal untersuche. Des Wichtige, verstehst du, Alter? Hoppala. Des Wichtige is hier oben des Symbol, ne? Da kommen wir jetzt in die Türen rein. Und immer wenn man den Schlüssel betrachtet, fallen, weißt du, so, hier Q, E, Schlüssel betrachtet, redest du plötzlich wie ein Idiot, Alter. Manuel! Instabile Ingrid, Zero Depth. Merci dir. Wir haben ja wirklich noch Zero Depth. Wir haben noch kein einziges Mal gestorben. Hab aber aa so e bissel des Gefühl. Dass es gar net so schwer is. Aber gut, was nicht ist, ich hätt jetzt mal Maul halten sollen, weil in den nächsten 2 Minuten sterben ma. Da bist du immun, haben ma so viel. 16 Schuss kriegen ma jetzt rein. Da schau hin. Da waren ma schon. Soll ich dich rumführen? Was? Na! Na! Go away! What? Komm, flieh wieder hin! Ah! Was tu ich jetzt mit dir? Ah, dieser Durst. Ach du. Ich lauf jetzt einfach irgendwo hin. Das interessiert die überhaupt nicht, ey. Meine Kehle ist so trocken. Oh. Hofschlüssel? Der passt nicht zu diesem Schloss. Ja, das freut mich ganz immens. Wo ist jetzt die Alte? Ich muss die Alte irgendwie abhängen. Wo ist die Alte? Wo ist die Alte? Nein, nicht mit der Pumpgun. Wo ist jetzt die Alte? Ich versteck mich da. Hallo? Die braucht bloß e wenig. Mitte! Ah, geh bitte hin! Das juckt die en Scheißdreck, gell? Was soll ich machen? Ich lauf! Tschüssi! Ah! Komm her! Stell mich nicht so! Ah! Karten. Wo haben wir den scheiß Schlüssel braucht? Zefix. Mal obi. Irgendwo haben wir den. Ja, unten in der Speisekammer. Unten in der Speisekammer. Wir müssen nochmal obi, nochmal obi, nochmal obi, nochmal. Ja, hau ab. Ich muss mich kurz orientieren. Da im Speisezimmer hinten braucht man den Schlüssel. Ja, lauf halt, du Mongo! Entschuldigung. Ja, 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 ist schon gut. Ja, Hofschlüssel. Ja, brauch e wenig zum Umdrehen, du. Okay. Draußen Licht gut. Oder? Wir haben ja noch grün. Übrigens, die grüne Leiste unten ist unser Leben. Ja, wie fit wir noch sind. Sie einleuchtend auch irgendwo. Hammer da einmal rundum. Ja, schau, hammer schon wieder was gefunden. Erst einmal immer, uh, Schrotflintenmun hammer auch noch gefunden da herim. Very nice. Dann schauen wir mal. Brauchen wir auf alle Fälle einen Schlüssel. Okay. Da gibt's noch mehr zum Finden. Die Frage ist, was da noch zum Finden gibt. Wahrscheinlich blitzt wieder irgendwo oben was. Weiß doch genau, was ist. Irgendwo blitzt was. Das ist auf alle Fälle das Gschlessi mit zwei Schwerter. Da geht, ach, das ist unser einzelner, das war jetzt für ein Schloss der Schlüssel. War da nicht im Dorf draußen auch noch irgendwie so eine Tür, wo wir den Schlüssel braucht hätten? Das ist sehr verdächtig. Sehr verdächtig. Sehr verdächtig, der Soß trau ich nicht. Was tun wir da damit? Mal draufschießen. Na, was sag ich denn? Was sag ich denn? Pro-Gamer! Ja, ein Sack Gold. Das ist auch sehr verdächtig da. Sehr verdächtig. Sehr verdächtig. Schau, dass da eine Statue, so eine Maria-Statue normalerweise drin sein. Hinter mir war ein Wasen, schreibt der Juna Leska. Muss ich nochmal luren. Da muss ich nochmal luren. Luren! Friends of Cézanne. Ah, da, schön. Die ist so in der Finstern gestanden, die hab selbst ich nicht gesehen. Ja, jetzt ist die Frage, wo's hiegeht. Das große Tür scheint mir verschlossen zu sein. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Das hab ich mir schon gedacht, Alter. So, jetzt schauen wir mal da, oder? Aber da gibt's immer noch was zum Finden in dem Innenhof. Aber was? Verdammte Axt. Ich würd so gern finden. I wanna find it. I'm gonna find you. Kill you. Ja gut, vielleicht heißt das auch, weil die Tür noch nicht aufgeschlossen ist. Das kann natürlich auch sein. So ganz durchschaut hab ich das noch nicht, wann der Raum rot ist und wann nicht. Und der Pavillon da, der ist auch sehr verdächtig. Sehr verdächtig. Sehr verdächtig. Pavillon ist sus. Pavillon ist sus, Alter. Aber das schaut mir an, als könnt ma einige. Da war die Alde. Die Alde. Ich weiß nicht, gar nicht, warum ich so zielgerichtet nachgehe, aber es ist mir irgendwie gesagt worden, dass ich's tue, also ich weiß es auch nicht. Was hast du mit meiner Tochter gemacht? Schrei nicht so. Schon wieder die Tür mit zwei Schwertern. Oh, Karte des Schlosses. Map! Oh, schau hin. Ganz oben waren wir noch nicht. OG 1. Graue Räume sind dann wahrscheinlich, da waren wir noch gar nicht drin. Im Erdgeschoss waren wir schon überall. Und im Untergeschoss, da fehlt noch. Gut, dass im Keller noch ein Teil fehlt. Verkostungszimmer. Die feine Dame oder Verkostungszimmer. Wie wär's mit einem Leck-mich-an-meinem-haarigen-Arsch-Zimmer? Jetzt weiß ich nicht, wo wir hingehen. Gehen wir mal ins Badehaus, da mein ich, ist's am schönsten. In dem Moment, wenn ich weiß, dass ich mein Maul. Da grab ich doch jetzt, das wackelt doch nicht so Gaudi, da hockt doch eine drin. Geiles Badezimmer ist schon, da brauchen wir mal gar nicht die. Wirklich eine aus, Alter. Natürlich drin. Dann müssen wir mal lesen. Dann müssen wir mal lesen. Ah, da gibt's mit Sicherheit was zum Lesen da in dem Schädel, das seh ich von da. Die Frauen sind blind für die Avancen der Männer. Während die Armen ihr Glück in die Hand nehmen und ihrem Herrn die Früchte ihrer Arbeit überreichen, so dass schon bald der Wein fließen möge. Oh mein Gott, Alter, was sin denn die Avancen der Männer? Weiß ich net, was das bedeit, tut mir leid, Alter. Okay. Die Frauen sind blind für die Avancen der Männer, während die Armen ihr Glück in die Hand nehmen. I mein, das dären se ja, die müssen sich zu irgendjemandem hidrehen und ihrem Herrn die Früchte ihrer Arbeit überreichen. Is er der Herr da, oder was? Dreien mer emol nach links. Wie weit kann man eigentlich dreien? Okay. Es erscheint mir halt so simpel, wenn ich jetzt die zwo Damen zammdreh und die Typen zammdreh, is das alles, nein, ich weiß jetzt aa net, das kann. Und die sin nach links. Avancen heißt Interesse. Interesse an Beziehung. Aha! Ja, das hab ich mir schon gedacht, dass das wahrscheinlich zu einfach wird. Au. Was zur Hölle is das? Is das einfach e Stuhl, wo man einfach... Das is e Gaming-Stuhl von früher. So, die Damen sind bereit für die Avancen der Männer. Ja, ich check's net, Alter. Akache Botwan. Ich weiß, was e Klo is. Es is e Klostuhl, ja. Is mir aa klar. Deswegen kann man noch mal en Witz drüber mache, wenn noch e Scheiß, weiß ich net, hätt man, ja da, das lass ich mir eingehen, weißt? E Loch mit Auffangbehälter und net so e Porzellanschüssel, damit die gnädige Alte ihr Kache da einhängen kann. Was is das? So. Ich mein, recht viele Optionen. Ich mein, muss man's richtig hiedrehen und dann en Knopf drucken oder so? Oder geht's, sobald's richtig hiedreht is? Ja, das passt aber halt net. Ich kann, jetzt pass auf. Es tät für mich mehr Sinn mache, wenn die Damen für die Avancen der Männer zu haben sind. Ich glaub net, dass sich die reiche Dame da, die sehr gut gekleidet ausschaut, für die armen Bauern interessiert, die dem Herrn, was wahrscheinlich er is, die Gaben überreicht. Und was sie da hinten für en Sinn hat, das weiß sowieso keiner. Wir müssen mal die Dame zum Reiter drehen. Aber die dreht sich halt gleich ganz nach rechts. Das macht überhaupt keinen Sinn. Passt, gut gegangen! Mund abputzen, weiter geht's. Ich mag da net obe, da han wieder die komischen Leit mit der Hacke und so. Ich will net! Ich will net! Lass mich. Wie er so schnell Treppen runnergeht mit drei Fingern, das möcht ich aa mal wissen. Oh, schau, was wir gefunden haben. Die, wenn man zusammenhaut. Oh mein Gott. Ach du Scheiße. Nehmen wir mit Sicherheitspumpgun, weil da garantiert jetzt gleich was aus der Blutletten rausspringt. Okay, da kann ma die Tier zuziehen. Oh nein, Alter. Ja, das is so fucking klar. Achso, er lebt nimmer. Oder? Is doch klar! Du Wichsvieh! Wie schee kannst das haben! Oh, er stirbt. Was? Wo? Wo? Da hinten am. Au! Oder Hacke! Was ist mit dir? Hau ab! Was ist? Bitte, echt schee! Ah, das war's. Was sagt's Leben? Oh, müssen wir uns heilen. Vielleicht müssen wir einmal Heilung herstellen. Wir haben keine mehr. Hätten wir uns eine kaufen sollen, Kruzifix. Kann man nicht herstellen? Nein, wir brauchen grünes Kraut. Da unten, das schaut so richtig aus, als tät ma grünes Kraut brauchen. Und schee kennt sie so, mi Arschlöcher. Da! Er hat grünes Kraut. Easy. Ja. Bis dahin Schuss. Da hätt ma quasi zumachen können, bevor er rauskommt. War ich wieder zu langsam. War ich wieder zu alt, zu fett und zu langsam. Du Huhn! Ah, da hätt ma auch durch können. Das hab ich natürlich mit meine Fettbatzelaugen net gesehen. Entschuldigung. Ah, wo? Du Wichser! Da hat einer eine Hacke oder ein Schwert. Ja, fall zusammen. Kannst du mich nicht mehr anschlecken. Herr Opa, ist dir heut das eben genug auf den Kopf? Ist es in Ordnung heut? Ist es gut heut, Opa? Jetzt hängt er da umeinander, Alter. Ich mag nicht durch die Leichenteile durchspazieren. Ich will nicht. Oh, links hättest du was nehmen können. Sehr, servus. Wo ist links, Alter? Wo? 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 Wo ist links? Ich mein, ich weiß, wo links ist, aber wo ist das links, was du gesehen hast? Wo ist links? Wo ist links? Hallo? Wo? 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 Lavo, streng dich an, du schaffst das. Wenn's ich schaff, schaffst das du auch. Lavo, du schaffst das. Ah, rostige Reste. Da waren rostige Reste, schön. Du Wichser! Wichser, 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 Wichser! Wo ist der andere? Ich hab ihn genau gehört. Entschuldigung, Lavo. Wenn's ich schaff, schaffst du auch. Und wenn's du schaffst, schaff's ich. Wir könnten fusionieren. Evolven. Maul, Maul, Maul. Ja, ja, dein Schwert kannst du in den Popo einschieben, du. So nicht, Freund, so nicht! Oh. Ja, ja, that's cute. That's cute! Bin Pro-Gamer, bitch! Easy! Easy! Oh, eine Kugel ist daneben gegangen, es tut mir leid. So, wo sind wir? Hab ich keine Angst mehr vor euch. Kommt's da her. Weißt, typisch Zombies. Kommen mit dem Schwert zur Ball. Leck, was war denn das für ein asoziales Koppel mitten unter dem Wort Ballerei, Alter? Kommen mit dem Schwert zu einer Ballerei. Ich sollt mein Maul halten, sonst kommt die andere Tussi wieder und fängt zu fliegen an. Oh, schau hin. Er kommt zu Fuß zu einer Fliegerei. So, wo sin mer? Net, dass mer widder irgendwas übersehn. Vielleicht gibt's da was. Da im Weinkeller muss es noch was geben, schau hin. Ich glaub, ich komm jetzt gleich noch einmal so ein Arschloch daher. Da is ein... Uah! Ja, chill halt mal hinter mir! Was is mit dir? Stirb! Da kann man die unter das Reckerl reinschauen. Was is da los unter dem Reckerl? Gähnende Leere, Alter. Gähnende Leere, war ich auch lästig, Alter. Da war ich auch lästig. Ha? Da war ich auch lästig. Verstehen Sie? Nimmst du die Pistolenmuni, Alter? Oh, so viel Schuss haben wir gar nicht mehr. Wo sind denn die alle hin? Wo sind die Schuss alle hin, Alter? Was haben wir da? Map. So, Map ausgelootet. Passt. Was haben wir da? I'm a simple man. I'm inside a Vampirschloss and I see a Hagel, I pull. Shoot, shoot, motherfucker. Köstlich. Ambrosia. Haben wir wieder ein bissel grünes Grad? Ja, freilich. Ich bitte recht schön. Da steht jetzt zwei. Zweimal Arznei, 22 Schuss und zwei Schuss. Familienfoto, kristallener Schädel, aber wo haben denn da die zwei? Ach so. Die stapeln sich nicht. Ja, das wusst ich nicht. Das wusst ich nicht, Alter. Nee, du, das wusst ich nicht, nee. Oh Gott, da geht's schon wieder in die Bude rein. Sauberer Teppich vorliegen. Aber is gar net für mich. Meine Pro-Gamer. Net runnerfallen, net runnerfallen, net, nein, nein, nein. Alles, was ich sehe, is ein Riesentrombos rausscheißen, Alter. Ah, sit on my face and sing a La Bamba. Mutter Miranda, ich muss euch leider mitteilen, dass Ethan Winters diesem Idioten Heisenberg entwischt ist. Weil er in meinem Schloss ist und meine Töchter sich an ihm die Zähne ausbeißen, wenn ich ihn finde. Nein, Mutter Miranda. Ja, natürlich, ich weiß, wie wichtig die Zeremonie ist. Verlasst euch auf mich. Oh! Zur Hölle mit der Zeremonie! Dieser Mann wird für seine Taten bezahlen! Okay. Da hab ich aber Wasen gesehen. Mit Pistolenmuni, die können wir gut brauchen, die können wir gut brauchen. Wo is denn jetzt hin? Hat da grad ein Tier gescheppert, oder? Komm ich da jetzt nimmer um? Und ich hätt in den Raum reingehen sollen, oder? In Terrassen. Aber da können wir noch rein. Da kann man außen rundum gehen, seh ich grad da so im Norden oben rundum, das geht dann schon. Geht dann schon, müssen wir nochmal um. Mag doch nicht sein. Mutter rief uns zu sich, um zu entscheiden, was mit dem Vater des Kindes geschehen soll. Noch so ein Familientreffen. Als ob diese Missgeburten meine Geschwister wären. Allein bei dem Gedanken wird mir speiübel. Kannt ich kotzen! Besonders Heisenberg, dieser Schwachkopf. Selbst die Schweine im Wald haben bessere Manieren. Wenn Mutter nicht dazwischen gegangen wäre, hätte ich ihn an Ort und Stelle zerstückelt. Warum nur? Warum behandelt sie mich wie die anderen? Sie gab mir dieses Schloss, hörige Töchter, ewiges Leben. Also muss ich doch etwas Besonderes für sie sein. Bin ich nicht besonders? Ich hau jetzt einen Jager ins Gesicht. Entschuldigung, ich wollte die Atmosphäre. Rose, wo bist du? Ah, Bettsteidl. Sag das, was ist, die Rose, die hat die andere gefressen. Das sagt er, was ist. Kann man jetzt von da aus aufsperren, weiß ich nicht. Findt ma da herin was? Ja, da herin muss was geben. Also irgendwas gibt's da herin, aber. Ah, da tut was blinken. Schwertschlüssel! Blinky, blinky, motherfucker! Wart einmal, Lady Dimitrescus Schlüssel. Den nehmen ma mit. Der kann jetzt aber noch net weg sein. Also, es gibt mir. Oh, shit. Da bist du. All das für ein Kind, das nicht einmal hier ist. Was wollen Sie von... Du undankbare kleine Kröte! Erst kommst du in mein Haus, dann vergreifst du Widerling dich an meinen Töchtern und jetzt versuchst du auch noch, mich zu bestehlen? Was fällt dir ein? Hat sie mir jetzt durch den Boden durchdroschen. Ruh dich gut aus. Entschuldigung, ich hab nichts verstanden. Ich werde dich jagen. Und ich werde dich in Stücke reißen. Okay, hau ab. Okay, Entschuldigung, mein Fehler. Du kannst mich mal. Entschuldigung, mein Fehler. Tschüss dann. Alles, was ich gehört hab, is: Ja, mach mir den Motorbootfahrer. Ja, is schon gut gemacht, kannst sagen, was du magst. Gibt jetzt da kein... Was is denn das wieder für Müllsack da? Gibt jetzt eigentlich keinerlei Grund, davon zum Laufen, glaub ich. Dafür is die Musik zu... Passiert nix. Und das ins Lächerliche zum Ziehen is schon gut gemacht. Mimik, Gestik, vor allem, ich hab ein Making-of gesehen, da wo sie das mit Motion Capture und so gemacht haben. Is ziemlich cool. Is ziemlich cool gemacht, kannst sagen, was du magst. Gefällt mir. Wo waren wir jetzt wieder? Waren wir da nicht schon mal? Nein, da kann man aufmachen. Wenn das nicht mal wieder nach so einem komischen, halbscharigen Bossraum ausschaut, wo jetzt wieder irgendein Scheiß passiert, dann weiß ich's auch nicht. So, zum Rundumkiten. Schöner Platz zum Rundumkiten. Ja, ja. Ja, ja, ja. Die Pumpgun-Schuss haben wir. Oder machen wir voll. Brudi, mach mal voll. Brudi, machen wir voll. Ah, ja, so, machen wir. Aha, was gefunden. Dann haben wir alles gefunden. Dann machen wir da einmal auf. Komisch ist, dass sie mich erst einmal durchlaufen lassen, wahrscheinlich damit wir... Ah, Scheiße! Als ob ich dich gehen ließe. Eher wirst du zerfleischt. Was? Als dass du dein Kind wieder siehst. Oh mein Gott. Oh. Ich werde dir zeigen, was es heißt, die Dimitrescu zu beleidigen. Oh, heilige Scheiße. Oh, shit, fucking car, Alter. Ah! Ah! Alter, wo ist denn? Ah! Ah! Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Oh Gott, mach, ja, mach halt auf. Ah, geh weiter. Ah! Ah! Ich häng fest! Ah! Die ist so groß! Geh weg! Ah! Wo muss ich... Bin ich richtig? Alter, was ist mit meiner Hand, Alter? Wo, kann man da aufmachen? Hallo? Ah! Da kommt die an, Alter! Au, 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 ja! Und heilen. Rechte Hand kann nicht genutzt werden. Ja, was du nicht sagst! Oh mein Gott, was? Was geht da dran? Du kannst nicht davonlaufen! Was ist mit... Ja! Ja, genau. Und jetzt steckst du wieder ohne. Ich mein, ich bin zwar kein Doktor, but this is not how it works. Okay. Scheiß auf dieses Schloss. Was? Wer? Wo? Wo? Was? Wer? Jetzt kimmen da die Arschlöcher daher? Ja, ich hab ne Theorie, Alter. Ich hab hier ne Theorie, Alter. Ja, ihr zwei Spacken, kennts mir am Arsch lecken. Ja, wenn man sich für einen Mund. Ah, ich lauf! Ich mein, ich kann zwar nimmer gscheit schleidern. Ja, komm schneller. Okay, der kam unerwartet. Aber ich mein, es is uns ja schon öfter mal aufgefallen, ja, dass unser Herr Ethan, also mir, ziemlich ungewöhnlich viel aushalten. Wie zum Beispiel da an der Ketten hängen, wo mer uns die Händ durchreißen, das heilt sofort wieder. Mir haben halt mit dem Pilz infiziert aus Teil 7. Oder irgend so was. Deswegen is auch unser Kind besonders. Ja? Bin ich mir sicher. Ja, irgendwie so was in die Richtung. Karte des Schlosses. V. Karte aufrufen. Konzertsaal. Der Konzertsaal kann mich mal. Verstehst du? Verstehst du? Verstehst du meine Sprach? Von der anderen Seite verschlossen. Ja, Gott sei Dank. Oh. Der Lippenstift der Herrin ist unauffindbar. Wer ihn finde, möge ihn in ihr Badezimmer zurückbringen. Er ist eine Spezialanfertigung und sehr wertvoll. Die Oberkammerherrin. Das heißt, wir merken uns mal Lippenstift Badezimmer. Vielleicht ist diese Information noch irgendwie wichtig, weil ich mein, zur Gaudi wird's da nicht liegen. Mehr Pistolenschuss, mehr gut. Wo sind wir jetzt? Da waren wir noch nirgends. Konzertsaal, Bibliothek. Gehen wir mal nach rechts durch die Bibliothek und Halle der Freude. Schauen wir mal. Das Symbol haben wir doch schon gefunden. Den Schlüssel mit dem Symbol dra, hab ich gemeint. Nicht? Oh, da is noch was, da schau hin. Hätt ma noch fast was übersehen. Schau. Kreuzbot, Manu, Kreuzbot, passt schon, passt schon, Bayer Sondler, Dummsuffsepp, Flo, merci für eure Donation. Das gute alte grüne Kraut, die einen rauchen, die anderen picken ein Horn da. Das gute, das grüne Kraut, das is für alles gut, Alter. Für alles. Kannst. Ja, schon wieder irgendein Gefauche und Gegruschle. Irgendwelche Arschlöcher. Ein Tag nach der Behandlung. Die drei Mädchen bewegen sich nicht mehr. Sie wirken fast wie tot. Aus dem Mund der Ältesten kam ein Insekt geflogen, bei dem sich um eine gemeine Fliege zu handeln scheint. Was zur Hölle ist eine gemeine Fliege? Keine Ahnung. 2 Tage seit der Behandlung. Alle drei Körper sind von Fliegen bedeckt. Es scheint, dass sie das Fleisch der Mädchen verzehren. Als ich ein Fenster öffnete, fielen ein paar der Fliegen tot zu Boden. Die Kälte scheint sie erstarren zu lassen. Ich habe umgehend das Fenster geschlossen, um eine weitere Schwächung der Insekten zu vermeiden. Das heißt, es ist nicht das Licht, das unsere Mädchen, wie soll ich sagen, Schaden verursacht, sondern Kälte. Nice to know. 4 Tage seit der Behandlung. Alle drei Körper sind fast vollständig von den Insekten aufgezehrt. Es sind lediglich dunkle, sich windende Kreaturen übrig, die entfernt an menschliche Gestalten erinnern. Es ist jetzt kurz nach Mittag und die Insekten beginnen, ihre Farbe zu wechseln. Die im Gesicht werden blass, um die Lippen herum werden sie tiefrot. 6 Tage seit der Behandlung. Die Masse aus Insekten hat sich in menschliche Körper zurückverwandelt. Alle drei Mädchen sind aufgewacht und haben mich wie Neugeborene angesehen. Ich spüre die Verbindung zwischen uns, wie Mutter und Töchter. Ich habe bereits Namen für sie: Bella, Daniela und Cassandra. Gemeine Fliege ist quasi, ich weiß dann schon die Bedeutung des Wortes gemein. Dankeschön. So, irgendwo sind Viecher, die wir da schießen müssen. Ja, aber wenn ich schleich, was jetzt dann? Die Arschlöcher? Jetzt denn dann? Jetzt noch, wenn ich schleich? Wo haben wir wieder den Dietrich? Der ma den annern aa glei weg. Sag ich dir, wie's is. Da brauchen ma en Dietrich, da geht's dann Treppen obi und da hinten gibt's garantiert irgendwas zum Looten. Schauen ma mal. Schauen ma mal. Wo is der anner Zipfel-Adam? Hey, du! Zipfelsepp! Ja, ja, ja. Den hab ich net kommen sehen. Den hab ich net kommen sehen. Hat er sein Schwert verloren. Da is ihm direkt, das is so ein Düsel gegangen, da is ihm direkt das Schwert weggefallen. Kruzifix, diese scheiß Auflösesound, ich krieg en Vogel. Was haben ma da? Hab ich doch gewusst, dass da was gibt, Jay. Kugel! Aha! Da weiß ich doch aa, wo die hingehört. Kugel! Blume und Schwerterkugel. Oh, das gibt verschiedene Kugeln. Ah, okay, interesting. Gibt verschiedene Kugeln, anhand von was erkennt man, was da reingehört? Ah, findt ma schon. Findt ma schon. Findt ma schon. Da is auf alle Fälle irgendein Kristallschädel drin. Ich weiß genau, was is. Na gut, gehen ma mal Treppen obi und schauen ma, was passiert. Schauen ma, was passiert. Schauen ma, was passiert. Und es sind ja nur, wie viele Schwestern sind noch übrig? Zwei, gell? Ja. Das is schon wieder 9:30? Looten und bluten. Kinder, looten und bluten. Oh. Hoffentlich kann ma spielen. Das wär so schön, wenn ma spielen kann. Ja. Oh. Nochmal. Nochmal von vorn! Ja, gut. Aber wir müssen da was nachspielen. Und jetzt? Jetzt hab ich die Alte wieder gerufen, oder? Oh. Schmiedeeiserner Schlüssel. Hashtag mehr Dusel als Verstand. Oh, was haben ma da Schönes wieder? F. Oder kann man das nicht wieder? Wissenschaftlicher Name, Größe 5 bis 6 Zentimeter. Ich glaub, das hat Birgerin geschrieben. Ähnliche Körperstruktur wie die von Schmeißfliegen, wobei sich am Kopf Unterschiede zeigen. Sie sind Fleischfresser und äußerst aggressiv in ihrem Fressverhalten. Auf Beutejagd versprühen sie Pheromone, um sich zu sammeln und die Gestalt eines Menschen zu imitieren. Sie können sich nicht selbst reproduzieren, sondern entstehen, wenn ein Cadou Eier in seinem Wirt legt. Sie reagieren empfindlich auf plötzliche Temperaturstürze. Fällt die Temperatur unter 10 %, reduziert sich ihr Stoffwechsel auf das absolute Mindestmaß und ihr Körper versteift sich. Pfeffer, ich warne dich. Aber guten Morgen in die Runde. Ich hoff, es geht allen gut und hoffentlich sehen wir uns bald im Biergarten auf a schöne Schwitzerle. Kuss auf die Nuss. Pfeffer Sepp, stop it now. Was red ich eigentlich? Bussi aufs Nussi, merci dir. Ich fürcht, das mit dem Biergarten wird noch ein wenig dauern. Was Prozent statt, was is mit Prozent? Hab ich mich verschmatzt? Was hab ich gesagt? Fällt die Tour unter 10, hab ich gesagt, unter 10 %. Entschuldigung. Oh, oh, oh. Der Krösus, der Legastheniker, der selbst bleedes Lasagne zum Schreiben, sagt mir, dass ich Prozent anstatt Celsius vorgelesen hab. Schande über mein sonst so hochintellektuelles Haupt. Reduziert sich ihr Stoffwechsel auf das absolute Mindestmaß und ihr Körper versteift sich. Er wird quasi zu einem Zelt in der Hose. Man könnte dieses Phänomen vielleicht mit der Kryptobiose bei Bärtierchen oder Polypedilum vanderplancki vergleichen. Ach so, ja dann. Haben wir irgendeinen Klugscheißer da, der weiß, was Fandeludi Pang Plankti is? Oh, da hab ich was gefunden. Rostige Teile. Rostige Teile! Rostige Teile. Wie viel Pumpgun Muni haben wir so? Oh, da knackert's schon wieder irgendwas, ich hab's genau gehört. Ah, da herin gibt's noch was. Das werden wir erörtern. Da gibt's noch irgendwas. Irgendwo blitzt was, ich weiß genau, was es ist. Ich weiß ganz genau, was es ist. Irgendwo blitzt irgendein Scheißdreck wieder. Irgendwo blitzt was da. Die Schüssel da. Oh, die kann man wirklich zusammenhauen, schön. Ja, mein Pro-Gamer-Auge hier späht leider nix. Scheiß Blämi, Alter. Dei Mutter sei Blämi, Alter! Ja gut, gehn mer weiter. Was? Ah, war von der anderen Seite verschlossen. See, I see. Was hammer jetzt wieder? Ah, wieder. Mann, do jetzt wieder. Der Konzertsaal. Der Konzertsaal. Ja, do mag ich net hin. Hau ab. Die Frage is, was genau hätt ich do jetzt finden sollen? Ach, mir hammer ja irgendeinen Schlüssel gefunden, gell? Gehn mer do jetzt hin? Zurück in die Haupthalle einmal speichern, ne? Auße und rechts. Ja, kriegen mer hin. Auf. Oh shit. Muss mer do schnell e bissel rundum kiten? E bissel do so ums Eck kiten? Ja, ja, du kannst e bissel umeinander gichteln. Is schon recht, is schon recht. Hab ich die Ehre. Oh, die Musik, Alter, hau ab. Geh weg. Geh bitte weg. Was? Wer? Wo? Was? Lass mich. Speichern mag ich. Speichern! Ah, jetzt könne mer do, glaub ich, aa so e Masken einstecken, wenn mich net alles täuscht. Ich bin froh, dich wohlauf zu sehen. Wie stehen die Dinge? Dünner als bei dir. Keine Spur von Rose. Ich war wohl keine große Hilfe. Bitte verzeih. Nun, du wirst sie schon finden, sobald du dieses Schloss hinter dir lässt. Brauchst du irgendwas für deine weitere Reise? Snickers. Willkommen, willkommen. Es gibt einiges Neues zu entdecken. Für das hat's jetzt e Cutscene braucht, echt? Was ich jetzt zuerscht tue? Jetzt steckt mer do erst einmal die komische Kugel do rein. Kugel, Blume und Schwerter. Ach, man kann. Hat wohl kein Interesse. Ich weiß ja net so ganz, wo ich hin muss. Pro-Gamer, Alter. Jetzt wart einmal. Hä? Ja, ich check halt net so ganz, was das soll. Was? Q nach links drücken. Will mir jemand sagen, dass man da so reinschauen kann? Ja. Und dann? Ja, und dann seh ich en Scheißdreck. Dann seh ich halt en Scheißdreck da vorn. Was, ich check's net. Ich seh halt nix! Wie soll ich da was? Was ist das für eine sinnlose Scheiße? Ich seh halt jetzt die Kugel einfach nimmer. Ich weiß net, wo ich bin. Ich glaub, ich weiß schon, wo ich bin. Wart mal. Ja, da, da, da. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Verkaufen, mein Fettsack! Soll ich etwas für dich auswählen? Verkaufen, verkaufen, verkaufen! Kristallener Schädel, ade, ade. Roter Schädel, oh, der ist gepflegte 8000 wert. Ja, mehr hammer net. Mehr hammer net. Verkaufen den Schund. Davon willst du dich trennen? Nein, nein, ich kaufe es dir gerne ab. Steht aber, er hat neue Waren, dabei hat er überhaupt gar keine neuen Waren. Ja, wie Juglum. Was wollten wir uns vorher kaufen? Die Sicherstellung von Waren hat oberste Priorität. Glaub mir, mein Freund. Bitte einmal die Feuerkraft erhöhen. Waffe modifizieren, ja bitte. Mit Vergnügen. Magazingröße? Was dät ma dann sunscht kaufen damit? Ich hab keine Ahnung, Alter. Keine Ahnung, Alter. Nachladegeschwindigkeit? Ah, das dazu. Überlass das mir. Magazingröße. Rest behalten ma uns. Wenn du willst, kann ich deine Waffen aufrüsten. Gegen eine kleine Gebühr, versteht sich. Ja, ja, is schon recht. Jetzt tun ma erstmal speichern und dann schauen ma weiter. Jetzt tun ma erstmal speichern und dann schauen ma weiter. Steinbruch. Hals- und Steinbruch, deine Mutter, Alter! So, mir haben ja was gefunden. Ein wichtiges Objekt, und zwar die Maske der Trauer. Die schauen ma uns jetzt einmal an, weil ich garantiert, ja genau, auf der hinteren Seite haben zwei so Stecker. Das heißt für mich so viel wie, ja, das Ding gehört da rein. Maske der Trauer, eingesteckt. Die vier Engelsmasken finden. Eins von vier. Also, dass ma nach diesem langen Weg jetzt erst eine haben, is schon ein bissel. Die Frage is, wo gehen ma jetzt hin? Ich weiß nicht mehr, wo ma den scheiß Schlüssel brauchen, das sagt ich. Wo haben ma den Dietrich? Ah ja, da oben in der Bibliothek. Okay, wir kommen da gleich wieder rein. Konzertsaal, aufi, durch und dann da oben in den, ja, kriegen ma hin. Das heißt, außer in den Speisesaal. Zurück! Kommando zurück! In den Konzert. Fuck mich nicht lang an, ich sag das. Boah, du dumme Scheißschnalle! Bist du völlig, oh, leck, Alter. Bist du völlig behindert? Ja, ja. Schwestern, holt ihn euch! Boah, for fuck's sake, Alter! Boah, leck, Alter, der Kopf. Oh. Oh. Ja, leck mich am Arsch. Das hält mich nicht auf. Was hält wen auf? Oh Gott, jetzt kommt sie auch noch. Oh Gott im Himmel drin, Alter, geh halt weg, Alter. Oh Gott, Alter. Ja, die Alte kommt, ich weiß. Ich möcht bloß ihren Weg da, weil sonst haben wir wieder heraus nie. Oh, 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 oh. Ah! Ja, leck mich am Arsch, Alter. Kruzifix, bist du behindert. Ich glaub, ich hab immer noch. Ja, is gut, ich bin weg. Wo müssen wir? Oh, leck, Alter. Rechts, Konzertsaal, aufi. Oh, glaub ich, is ein Licht voll in die Hosen gegangen, Alter. Leck mich am Arsch. Oh, leck, oh, leck, war der jetzt unerwartet. Oh, du Mistsau, du Dreckige. Die verfolgt mich durch die. Halt dein Maul. Halt dein Maul. Hat dein Weg dich endlich zu mir geführt? Irgendwann kommen sie alle. Au, wie gemein! Warum tust du das? War einfach ein Schalter mitten da, ich hab mich gedruckt. Was? Ah, jetzt sofort verstanden, sofort verstanden. Geh her. Missy, komm. Missy, komm. Ja, Missy. Du willst mich wirklich töten? Peng, peng, Missy. Warum? Warum tust du das? Listen, Missy. Es ist so kalt. Wo? Schnell, Missy, komm. Missy. Missy. Missy, wo? Oi, Missy, ja. Missy, peng, peng. Missy, peng, peng. Verdammt. Missy, peng, peng. Mau. Peng, peng, peng. Liebst du mich nicht? Schau dich um! Mitty! Also, es gibt schwierigere Bosskämpfe. Wo is denn jetzt Misi? Misi, komm! Misi, mau! Mau, mau! Hey, hey! Alles gut. Ist gut. Ist gut, ja. Ich will nicht sterben. Das ist für den Schock schwere Not. Käfer satt haben. Moment. In der verdammten Halle unten. Du Mist-Motherfucker Food. Mist Motherfucker. Ja, wieder mal mehr Dusel als Verstand, weil ich einfach gradaus eingelaufen bin und hab den Schalter gefunden und mir gedacht, ah, I'm a simple man. I see a Schalter, I press F. So, schauen wir mal, da gibt's noch Sachen zum Looten, das sagt der da, hier, easy. Ja, natürlich, Schrotflintenmuni. Die hätten wir uns einmal sparen können. Herr Kreuzbart, ist es jetzt die weiße Bockfotzen, was? Halkoline, da bin ich mir nicht hundertprozentig sicher. Die hat a Sichel in der Hand. Die braucht kein Bockfotzen austeilen. Die verteilt, was weiß ich, was die verteilt, aber ich glaub, keine Bockfotzen. Ein bissel rundum, ah, da haben wir was gefunden. Hey, ja, easy, Alter. Easy, Alter. Was haben wir da sonst noch so? Ja, da muss noch was gehen. Gibt's da noch was? Da muss irgendwas blitzen, oder? Da muss irgendwas blitzen, oder? Oh, nix, was blitzt. Hallo. Haben wir da irgendwo, wo was blitzt? Hallo? Oben vielleicht. Mizi Peng Peng. Mich wundert's ja nicht, dass nicht schon wieder die 2,50 Meter, 2,80 Meter, 2,90 Meter Riesentussi schon wieder da herin ist. Na, find ich nix mehr. Find ich nix mehr. Oh, wir haben fast im Arsch. Wer hat mich da? Der Felix. Merci, Felix, für den Tipp für die Heilung. Das hätt ich jetzt einfach gnadenlos vergessen. Die hat uns einmal erwischt, gell? Das hab ich natürlich nicht bedacht. Wo gehen wir jetzt hin? Scheiß auf Bibliothek, da gehen wir weiter. Hallo! So, gibt nur noch eine Schwester. Die verrennen wir mir noch, die verrennen wir mir noch. Das schaut mir so, als dät was geben da. Gibt's da was? Am Schubladen was? Was haben wir da? Aha! Aha! Maske der Freude! Freude! Und dann geht's jetzt nach links in die Haupthalle und geradeaus ins Atelier. Wird noch schon wieder so komisch. Wird noch schon wieder so komisch. Da ist's ja noch schärfer. Oh, da haben wir was gefunden. Untersuchen. Lass die fünf Glocken erklingen. Entschuldigung, ich seh nur zwei. Oh, Glocken. Glocken. Mister Obvious is Mister Obvious is obvious. Da müssen wir aufs Glockerl schießen, ne? Haben wir da noch ein Glockerl? Haben wir da ewig Zeit oder gehen die irgendwann aus? Was ist da? Sind da mehrere Glocken? Ah. Fünf Glocken. Aber da muss da drin noch eine. Irgendwo müssen da noch zwei sein. Da ist grad eine vorbeigefahren, hab ich gesehen. Mistsau. Okay. Schnappschildkröte, schnappi, schnapp, schnapp. So, wo dät ich jetzt die fünfte Glocken da herin verstecken? Die is schon gscheit winzig da. Und die da draußen, die hab ich auch wieder durch mehr Dusel als Verstand gefunden da. Durchs Finster. Too obvious. The shit, Mr. Obvious! You're too obvious. Easy. Easy. Die Frage ist, was ist jetzt wieder passiert? Kraut! Ich hab Kraut gefunden. Das ist aber ein kleines Loch. Das ist aber ein kleines Loch. Ich weiß nicht, mich wundert's fast, dass mich da nix anspringt. Ich mag's eigentlich gar nicht wissen, Alter. Dipf und 1000. Dipf und 1000. Dipf, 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 dipf. Und Schnippi. Das ist auch schon wieder so verdächtig da. Schatzkarte. Irgendein mehr sind die Spacken, Mann. Hey, du. Hey, Sie. Nicht da hinten. Weiß nicht, schätze mal Sicherheitskugel. Ein Dietrich. Der war's wert. Wir können mal ein bisschen was craften, ne? Zwei, zwei, da können wir einen Haufen Bestowing Moon craften auf alle Fälle. Zwei, zwei, zwei. Zweimal Heal. Einmal Pump Moon. Easy. Easy. Schaut's mit der Pumpgun aus? 10 Schuss. 60 Schuss. Das Schatzkarte. Du, das zeigt nicht so schnell weg. Wer soll sich denn da auskennen, Alter? Schatzkarte. Anschauen. Dungeon. Kitchen. Kitchen. Brut. Treasure. Ah. Im Sarg dieses Adligen ruht ein unschätzbar wertvolles Erbstück. Aber er lässt sich nur durch einen Trick öffnen. Irgendwas von wegen, man müsse den Weg erhellen. Aha! Da muss ich mal ein wenig reinlierdeln. Oh, da haben wir noch was. Ich habe gehört, dass sich in diesem Schloss etwas befinden soll, das man den Dolch der Todesblumen nennt. Anscheinend handelt es sich um ein antikes Stück aus dem Mittelalter, das mit dem Gebräu aus Giften aus allen Ecken des Kontinents überzogen ist. Er soll gefertigt worden sein, um Dämonen und Monster zu töten. Aha. Klingt alles faszinierend, aber niemand weiß, wo er ist. Ja, toll! Es gibt da irgendwo das Bernsteinzimmer. Und es soll ja voller Gold und Bernstein sein. Aber keiner weiß, wo sie ist. Here we go. F2 Rifle. Ihr Inventar ist voll. Nö, ist es nicht. Jetzt brauchen wir dann tatsächlich den zusätzlichen Inventarplatz, Alter. Hättst mal den scheiß Koffer gekauft. Recht hast, Sprengi. Ja, was? Nimm's mit, bist du behindert? Das Inventar ist überhaupt nicht voll, ich hab's doch grad. Ja? Wie kann man das? Das Aim schon wieder, dieses Drecks-Controller-Aim, Alter. Aber dreimal Arznei dabei, die man jederzeit craften kann. Spring, Maul! Da muss noch irgendwas geben. Irgendwo blitzt was, ich weiß genau. Irgendwo blitzt was. Irgendwo an der Deck oben. Sag's, wie's is. Sag's, wie's is, Alter. Irgendwo is da noch was. Weißt du, wie's is? Das schaut mir so verdächtig an, dass ma's zusammenhauen kann. Das kann ma aa zusammenhauen. Ja. Da muss da noch irgendwas geben. Ah, da is er. Goaß, schau. Goaß. Dann müssen wir zusammenschießen, heftig. Haben wir eigentlich schon rausgefunden, was genau das bringt? Weiß immer noch nicht alles. Müssen wir mehr absperren. Ja. Bringt ja nix. Das ist aber nicht das, nach was wir gesucht haben. Ja, ja. Die Ziege an der Leiter lese ich im Chat. Die habe ich schon gefunden, das war aber nicht, nach was wir gesucht haben. It wasn't the goat. The goat it not was. Ja, gefunden, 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 gefunden. Ba, ba, endlich. Das is schön für euch. Hat mir trotzdem nix geholfen. Der Raum is immer noch rot. Ihr Schlaubi-Schlümpfe. Bei der Kerzen, sagt noch jemand. Schauen wir mal die Kerze. Das is kein Kerze, Birger, das is a Fackel, du Trottel. So, bei der Kerze muss man überlegen. Schauen wir mal bei der Kerze. Was haben wir bei der Kerze? Hallo, ist da was am Boden? Und, ah, da vielleicht. Das is schon aa wieder sehr verdächtig da, sehr verdächtig, sehr verdächtig. Oder irgendwie durchluren, ne? Oder irgendwie durchluren, so irgendwie so? Ne. Ja, keine Ahnung. Ich mein, da den Dietrich, den haben wir gefunden, der hat uns aber aa nicht geholfen. So, wenn jetzt noch irgendein so ein super Schlaubi bei euch dabei ist, der mir noch 5 Minuten später immer noch, nachdem ich die Goaß da schon weggeschossen hab, sagt, bei der Loater is a Goaß und beschwert sich dann, oh Mann, oh Mann. Dann Dead ass. Mister Fink. Ah, Birger, was? Was meinen Sie? Ich seh's nicht. Es ist nicht. Da in der Kisten is drin. Keiner von euch super schlauen Schlaubis schreibt irgendwas von einer verfickten Kisten. Neben dem Schrank im Korb. Geostigma. Der Erste. Der Erste mit Ahnung. Der ganze Rest ahnungslos. Ahnungslos. Raus mit euch. Raus. So. Ich hab ein Scharfschützengewehr. Gewehr! Oh mein Gott. Jetzt kommen bitte nicht noch. Bitte nicht noch. Was haben die? Die haben voll die langen Nasen, Alter. Was ist mit denen? Ich geh wieder. Tschüss. Oh, tschüss, ne? Ich bin nochmal raus, Alter. Ich bin nochmal raus. Was sind das überhaupt für fotzengrobes Scheißgewehr? Was soll denn der Binken davon da? Was dän jetzt die da eigentlich? Soll ich die jetzt runterschießen oder wie? Irgendwie das. Scheiße, kann man da irgendwie zoomen? Alt. Oh wow, der Zoom ist aber gigantisch. Der ist schon fast Heidewitzka, Alter. Was haben wir überhaupt? Alter, was ist denn das jetzt? Hoppala. Schlossdach. Deine Mutter ist ein Schlossdach, ey. Was tut denn da so komisch? Lass mich mal in Ruhe, Alter. Alter! Fuck you! Ah ja, you're fucking serious, oder? Hab ich meinen Schuh verloren? Was? Ich hab meinen Schuh verloren! Das ist wahrscheinlich. Na, da mag ich jetzt keine Munition nicht verkacken für die Idioten, für Sniper da. So, das is mei Sicherheitspumpgun hier. Ah, geht schon. Man kommt eh net anders rundum. Man muss da maximal. Oh Gott, ich hab zwei Herzinfarkte in einer Minute! Ah! Enough! Ja, okay, ich mag's einmal hernehmen. Ich mag's einmal hernehmen, schießt mal hernehmen. Die kommen noch immer. Ich lauf jetzt da einfach davor, Alter. Du lass jetzt das! Was sin denn das für Arschlöcher? Weil sie die anderen noch net genug hin und her beizen. Kristallener Flügel. Den nemm ich dann schon. Kristallener Gickerlachs kann man brauchen. Ich hör doch da noch so e Viech gluckern. Scharfschützenmun kann man brauchen. Okay, das Schlossdach ist noch nicht geplündert. Das ist mir jetzt aber auch scheißegal, weil die Viecher sin ja wohl das Letzte. Okay, da is aber noch zwei Vasen. Oder Seilbahn! Oh, Pumpgun Mun. Pistolen, das heißt nix Gutes. Wenn Pumpgun Mun und Pistolen Mun an einem Platz liegt, das heißt nix Gutes. Und Gold. Mister Schokomill. You know what time it is. Oh, das war aber kurz. Was? Hau ab! Hau ab! Ah! Hau ab! Schnauze voll! Ja, was? Gib uns doch mal an, du Mongo. Schau dich an. Nächst den du. Vogel! Wir haben eine Masken gefunden, Jackie. Maske des Zorns, die schaut aber grantig aus, ja. Schaut aber scheiße grantig aus, ne? Naja. Hätten wir's doch auch, oder? Ja, ist blau, ist gelootet, passt. Leiter. Kann man runterlassen, okay. Hast du einen Kristall übersehen? Egal. Pro-Gamer, ich brauch keine Kristalle. Wenn jetzt da noch irgendwo so. Ah. Kann ich nicht auf mir sitzen lassen. Wo ist der scheiß Kristall? Da ist nämlich noch rot. Irgendwo da muss ein Kristall sein. Ihr habt gesagt, da ist irgendwo ein Kristall, aber wo ist er? Vor der Seilbahn links. Das schafft man noch. Los geht's. Schafft man noch. 430 Leit auf Twitch. Ich glaub, damit hammer auf Twitch unsern All-Time-Zuschauerrekord gebrochen. Für alle neie Leit auf Twitch, ich stream gleichzeitig auf YouTube. Wie viel sammer auf YouTube? Do dürft mer da so 1100, 1200, irgend so was. Geht sich das hin? Do oben is doch die Seilbahn, oder? Was? Gehn mer nochmal uff. Gehn mer nochmal uff. Gehn mer nochmal uff. Gib ihm! Gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Ihr sagt's links, links vor der Seilbahn innen. Ich glaub, ihr seid's Trunkenbolde. Trunkenbolde! San sie? Ich kann die Leiter einfach nochmal benutzen. Was mir gar net gefallt is. Ich bin blind. Ich bin blind! Scheiß auf den Scheißkristall! Leck mir am Arsch! Hauptsach der Boss, der is da! Verzähl mir was vom Blindsein! Tschüss! Mach den Aufzug auf! Bin Pro-Gamer, ich brauch kein scheiß Kristall, Alter. Also, was möchtest du mit dem Kristall? Möchtest en Gargoyle werfen damit, oder was? Der will jetzt mit Lift fahren! Also man kann ihn nur von der Seilbahn oben sehen. Ja, das is halt, wie soll ich sagen, das is jetzt so ein kleines Detail, das muss man halt dazu sagen. Ich weiß auch nicht, ich hab nicht mehr geschaut. Da liegt der Stiefel. Ah, was verzählt's denn wieder für en Stiefel? Ihr Zipfenis, ihr Zipfen. Seid lauter als Zipfen, seid ihr? Da is stockfinster, Alter, ich mag da net sein. Ah, ich weiß, wo mer san. Hello. Hello. Das san die drei Schwestern übrigens, mit denen san Versuche gemacht worden. Das hammer rausgefunden, hammer gelesen, ne? Ja, hammer gelesen, denen san irgendwelche Flügel eingepflanzt worden und jetzt san se halt, wie se san, ne? Oh ja. Lästige Missgeburt! Lästige Missgeburt? Was für Missgeburt, Alter? Wo soll ich jetzt hin? Ich krieg dich schon! Bist du besoffen, Alter? Peng, peng! Ja, tschüss! Du hast mein Kleid ruiniert! Schokomill! Oh Gott, bin vorbeigelaufen. Nein, bin ich net. Oh Gott. Schokomill, was tust denn? Ich muss weg. Ich habe mein Geschäft erweitert. Komm. Schokomill Sepp! Das san's mer nochmal wert, ei. Herr Schokomilch Sepp, 25 san vee. Vor allem, wenn ich jetzt grad so auf die Uhr schau, is es 10 nach 10. Weiterspielen oder net? Ab in den Chat. Schaut eindeutig aus. Also en Boss hätt ich schon noch gern gesehen worden. En richtigen. Ich glaub, dass diese drei Vampirdamen san bloß Zwischenbosse. Das richtige Bosse san ja das net, das war jetzt lächerlich. Sie is ein richtiger Boss. Was ich dir unterschreib: This isn't her final form. Sonst war's kein Resident Evil. Speichern! Weiter geht's! Like drücken net vergessen, sonst Kevin, hau dir noch einen Nosch! Schokomill, merci dir für den, was weiß ich. Mr. Fink, merci dir, Kreuzbot, merci, Pfeffer, merci. Falls ich sonst irgendjemanden übersehen hab. Willkommen. So, Waren! Ich brauche Waren! Ja, Objekt kaufen! Das ist ein sehr gefragtes Produkt. Ja, dein Mama is ein Produkt. Kristallschädel verkaufen, kristallener Flügel zweimal verkaufen, kristallener Torso verkaufen. Klimpergeld. Klimper, klapp, klabim, klabim. Ein gutes Geschäft, das muss ich schon sagen. Ich glaube, da. dir mache ich erstklassigen Wein. Schleichi, schleichi. Hust halt net so, du fetter Hurensohn, ich weiß ja dann, dass mer da sin. Jetzt müssen mer mal schauen. Ich hab übrigens grad den größeren Inventarslot gekauft, damit mer mehr Platz für Zeug haben. Mehr Zeug, mehr gut. So. Herstellen. Müssen mer irgendwas craften vielleicht? Ja, da bis dahin wohnen, ha? Ah ja, bis dahin. Schadet net. So, mir haben den, das is der Schlüssel, den mer gekriegt haben, damit mer jetzt nochmal weiterkommen. Schauen mer uns da nochmal die Karten in Ruhe an, wo mer jetzt hinkommen, weil ich das nimmer auswendig weiß. Genauso haben mer den Schwertschlüssel, mir haben die Maske des Zorns. Schauen mer mal. Die hat drei und die Maske der Freude hat ein. Das heißt, mir können die zwei Masken einstecken. Wenn ich da hinten umgehe, sind wir noch ein Sechser. Sechs über die. Sechs über die. Okay, da müssen wir mal drauf schießen. Du fetter Wichser! Kruzifix! Ich flipp aus mit dem scheiß Arschloch, du. Hey, gestungene Mann, du Arschloch. Na ja, gut. Oa Masken. Ich hab so das Gefühl, dass mer nur oa Masken brauchen und dann kommt irgendein Bossfight oder so. Schauen mer mal. So, Map! Mir müssen jetzt erstmal schauen, wo mer noch hin können, wo mer noch net waren. Jetzt zoomen mer mal da außer. Das is natürlich super toll, dass wenn ich so außerzoom, dass man einfach gar nix mehr sieht. Aber gut. Wieder einzoomen, bis die Karten wieder kommt, jawohl. So, Untergeschoss. Das Verkostungszimmer. Da is auf alle Fälle noch irgendwas drin, aber das schaut mir jetzt net so, als müsste mer da noch weiter. Müssen mer jetzt da echt nur in den Keller, aber ich möcht mich verarschen, oder? Da is auf alle Fälle ein Geschlo. Kommen da gleich wieder runter. Was da hin? Und dieses fette, dämliche Mistschwein. Ich flippe aus. So, Haupthalle durch, links durch die Küche und in den Keller runter. Ja, tolle Wurscht, Alter. Uzi! So fühlt sich so, wenn's mit 10 halbe in der Legend um 3 heim. Ich hab das Gefühl, dass die gleich wieder irgendwo daherkreit, aber ich weiß net wo. Die is oben, glaub ich, oder? Versuchst du, meinen Appetit anzuregen? Sieh schon wieder! Kruzifix, verpiss dich, du dummes! Jetzt deren, bevor mer jetzt da den ganzen Weg laufen, jetzt schauen mer noch, wo mer den Schlüssel noch brauchen können, weil irgendjemand von euch aufgeschrieben hat. Ah, Halle der Verzückung, Waffenkammer. Das heißt, auffi, rechts rum, aber da is ja die Alte auch hin, die is wahrscheinlich ins Ankleidezimmer. Ja, weil sie, was weiß ich. Also entweder in Keller oder auffi. Alter. Viel mehr Leut schreiben auffi, also müssen mer auffi. Okay, ja, gehen mer auffi. Hilft net. Dann zurück in die Haupthalle, eine rechts und Treppen auffi. Okay. Ja, ich hör dich schon, alte Fotzen. Es gibt kein Entkommen! Werden mer ja sehen. Spielverderber! Oh! Alter, was geht mit dir ab? Ich will aber ganz schön schnell, schnell dann. Ja, hau ab. So. Rechts rum. Genau, das ist die Türe, die ich suche. Mister Shadow! Ich frag mich, ob die weiße Riesendepf-Arschfrau wie die anderen Riesenteile auch einfach so in dir bei die Save Points reinschauen kann. Das is schön, dass die das fragt. Oh, schau hier, was mer da haben. Das war leicht. Das war doch net so leicht. Doch, war's schon. Na, war's net. Was tät ich bloß ohne euch? In Keller geh wahrscheinlich. Ich war jetzt einfach in Keller gegangen, das war das Erste, was ich gefunden hab. Das ist doch garantiert wieder irgendein Mistviech. Warum hab ich denn jetzt da so krasse Frame Drops? Warum hab ich jetzt da herin so krasse Frame Drops? Was ist denn jetzt kaputt? Was ist denn jetzt kaputt? Oh, Schrotflintenmun. Pistolenmun. Und wahrscheinlich noch mehr Zeig irgendwie irgendwo. Heißt nix Guts. Heißt nix Guts. Brauchen wir uns nicht, Leute. Was war da? Da geh, oh, da kann man mit einer Rohrbombe. Jetzt pass mal auf. Ich war besorgt, meine Schwestern hätten mich gerannt. Oh, Scheiße. Bereit? Du hast die Jagd verdorben! Wer bist du schon wieder so schnell? Mist, Arschloch! For fuck's sake! Scheiß Schwein! Nein! Unmöglich! Warum? Nein! Ich lass dich nicht gehen! Du gehörst mir! Nur mir! Kranke Hexe. Easy. Easy peasy lemon squeeze. Da ist irgendwo ein Haufen Zeig gelegen, das, ja genau da. Ah ja, drei Rohrbomben, damit man ja nicht daneben werfen kann. Passt ja. Hab gute Nachrichten für d'Laveau. Ja, alle drei Schwestern sind jetzt hie. Aber ich hab grad sehr gnadenlose. Ich komm da nimmer zurück, warum nicht? Muss man da rausspringen, oder was? Ah. Hä? Is da am Hagel dran gehängt, oder was? Muss man mal genau anschauen. Den muss man hier mal genau anschauen, was ist da los? Jagdtrophäe. Ein auf einer Holzplatte befestigter Tierschädel. Ach so, ich gedacht, dass da was ist. Der von der Holzplatte befreite Tierschädel. Auf der Rückseite sind Ausbuchtungen zu sehen. Okay, das merken wir uns mal. Kann das die vier Schlitz von der Masken sein? Oh, da haben wir noch was übersehen. Ein bisschen Loot. So, jetzt kommt mit Sicherheit gleich wieder die Alte. Ah. Okay. Damit die Tür hinter uns wieder. Das schaut ein bisschen. Mag ich nix wissen davon. Mag ich nix wissen von diesen Praktiken. So. Die Lady darf jetzt ordentlich angepisst sein. Oder ausreichend angepisst sein. Halle der Verzückung. Da muss ja noch irgendwas drin sein. Da muss noch irgendwas. Sag ich doch. Sechstens! Looten und Blut. Da muss noch irgendwas drin sein, oder? Was noch drin? Aha, aha. Ein Silberring. Was ist denn da wieder drin? Was tu ich mit dem Silberring? Was ist mit dem? Dimitrescu, bla. Ah, den kann man einfach bloß verkaufen. Wertvoll oder kombinierbar. Der ist kombinierbar. Was ist denn da drin? Ja, da kann man das auch einstecken, oder? Wertvoll, kombinierbar, nie verkaufen, immer kombinieren. Kombiniere, kombiniere. Ist gar nicht kombinierbar. Okay, ja, mach ich. Danke für den Tipp. Ich find übrigens nach wie vor noch ein bissel lächerlich, dieses komische Ding, das da vorn umeinander baumelt. Passt einfach net dazu. Aber gut. Oh, mal schauen, wo wir überhaupt hiegingen. Haupthalle und dann obe. Ja. Ja, das. Da oben blitzt was. Ja, gesehen, oder? Da blitzt was. Wo geht jetzt hin? Zu wenig Schiss. Schauen wir mal, wo's hiegeht. Vielleicht kommen wir hier von. Die zukünftigen Erbinnen des Hauses Dimitrescu vernichtet? Von einem wie dir? So, kommen wir noch anders da irgendwie? Nö. Tja, dann werden wir uns wohl oder übel einmal vermöbeln lassen müssen. Komm. Ich hab kein Mun. Ich hab keine Munition! Ja, oh ja, jetzt stirb ich jetzt wegen, weil sie ihr fette Scheiße da hat! Stirb, du Wurm! Lauf. Nochmal heilen. Gott, sie mag nicht sterben! Zero Depth! Steckt man das drum da ein? Ja. Schauen wir grob, was passiert. Kommt jetzt die Alte da runter oder nachher oder was tut's denn? Ah, da hinten kommt's. Jetzt geht die Tür da wahrscheinlich auf. Und mit sie. Ja, tschüss, dann, ich geh ja eh schon. Bin da schon wieder so. Bitte komm, mein Moschlecker. Verkauft mir erst einmal den unnötigen Zeug. Sieh dich in aller Ruhe um. Und kauf. Kristallfragmente, weg damit. Kristallener Schädel, weg damit. Kristallener Torso, weg damit. Silberring, den behalten wir uns, der ist kombinierbar mit was auch immer. Irgendwas findet man schon. So, bestätigen. Gegen Leihen tauschen, jawohl. Und dann Komm zu mir, wenn du wieder etwas von Wert findest. So! Hashtag Zero Depth ab in den Chat. Haben wir noch kein einziges Mal gestorben. Also, ich weiß. Mag ich nix hören. Okay, sie stapft wieder auf. Wir gehen jetzt langsam. Wir schleichen uns jetzt langsam die Tür da raus. Oh, sie soll sich verpissen, Nico. Oh. Metallteile und Ding, okay. Wir haben ja keinerlei Arznei mehr. Vielleicht sollten wir zuerst noch einkaufen ein wenig, hä? Ja, wir haben ja gar keine Arznei mehr und ich ja ahne, was da draußen los ist. Ich kann mir's grob denken, dass da draußen jetzt irgendwie ein Bosskampf kommt oder so. Jetzt kaufen wir mal ein bisschen Munition ein. Wir haben ja keine Schrotflintenmun, wir haben nimmer viel Pistolenmun, wir haben zwar acht Schuss im Scharfschützengewehr, aber mit dem Teil muss man auch erst einmal treffen. Du willst dich nur umsehen, tu dir keinen Zwang an. Erst einmal Munition. Wenn du willst, kann ich deine Waffen aufrüsten. Gegen eine kleine Gebühr, versteht sich. Fuck, das lässt sich nicht kaufen. Kaufen wir uns einmal vier Pumpgun-Schuss. Eine interessante Wahl. Ah, Scheiße, Alter. Herstellung von Scharfschützenmunition kaufen wir uns auch einmal. Der Händler ist ja voll für den Arsch, Alter. Scharfschützengewehr aufwerten mit dem Damage. Pistolen kann man auch noch nicht weiter aufwerten. Da hat man da vier Slots, die man aufwerten könnte. Das geht aber nicht. Frag mich nicht, warum. Wahrscheinlich muss man an einem anderen Level oder wie soll man es nennen, an einem anderen Abschnitt den Händler nochmal finden, dass das bis Stufe 3 und 4 geht wahrscheinlich. Feuerrate interessiert mich nicht, Nachladegeschwindigkeit auch nicht, Magazingröße auch nicht. Wobei Magazingröße nicht viel kostet, scheißegal. Ah, schon gut, das war's. Und dann kaufen wir uns für Scharfschützengewehr noch Damage. Und für den Rest kaufen wir uns Pistolenmun, weil's nicht hilft. Wir brauchen irgendwie. Pass auf. Und mit 2000. Ja, mehr geht eh nicht. Wusste ich doch, dass dich das interessieren würde. Das ist mal all in. Das ist mal all in, Alter. Schönen Tag. E oder Q beim Händler. Was ist dann? Was passiert dann? Muss ich schauen. Sieh dich in aller Ruhe um. Was ist dann? E oder Q beim Händler? Ich weiß nicht, was. Hals- und Beinbruch. Ich weiß net, was du mir mit E oder Q beim Händler sagen möchtest, aber da passiert net recht viel. Ja. So, nochladen. Bei Waren. Okay, müssen wir nochmal, schau nochmal, schau nochmal. Jetzt is sowieso wurscht, dass mir ganz Geld rausgehaut. Was is mit E und mit bei... Ach, da kann man, ja, okay, man kann filtern. Ich bin halt immer in alle drin und fahr halt die ganze Zeit nach oben und nach unten. Es is alles ausverkauft bei ihm. Ich hab alles gekauft, was es gibt. Außer bei der Flinte, das schneller Nachladen und die Minen. Das mit den Minen versteh ich net ganz, was ich mit denen soll. Bis zu unserer nächsten Begegnung. Brauchen wir net. Na gut, probieren wir's. Jetzt mein ich, kimmt der Topf. Jetzt mein ich, kimmt der Topf. Was soll mir uns, wenn das jetzt ein Bosskampf wird, wovon ich ausgehe, dann soll das die letzte Aktion für heute sein. Das da nochmal. Naja. Ganz auf dem Zahnfleisch kreigen wir net, ja, aber so richtig gut ausschauen wie normal. Das is der Sarg. Das is der. Wir müssen die Lichter. Da hat irgendwas von Licht geheißen, dann müssen wir die Kerzen anzünden, hundertprozentig. Was haben wir da? Mit der sticht mir sie ab. Du hast alles ruiniert! Na, na. Okay, merke, Dolch owwegfallen. All I see is death. Scheiße. Oh Gott, jetzt kann's fliegen. Fleischknappen, ich verschling dich mit Haut und Haaren. Oh boy, that escalated quickly. Ja, was tun wir jetzt genau? Dein neuer Look. Viel besser als der alte. Psycho-Hexe. Ich will dich leiden sehen. Boss Fight, ladies and gents. Ah ja, da, ja. Hätt man net kaufen brauchen wie die Idioten. So, jetzt schauen wir mal da. Wo is denn? Missy! Missy! Ah! Da hat's zugemacht. Wo is jetzt die Missy? Nee, mit der Trampel! Welch Glück für dich, Ethan! Außer Miranda hat mich noch nie jemand in dieser Gestalt gesehen. Leider kostet dich das dein Leben. Für dich gibt es keine Vergebung. Okay, is recht, ja, ja. Chill. Geh nochmal wieder. Ja, und zu spät für Reue. Ich zerreiß dich bei lebendigem Leib. So voll lame. Was gibt dir das Recht, das Leben deiner Tochter über das meiner zu stellen? Unwürdige Kreatur! Ich geb dem Mädel ins Heisel, da passiert mir nix. Ich werde dich zermalmen! Okay, mir fallt vielleicht doch was. Widerlicher Dreck! Du kannst nirgendwo hin, Ethan. Na komm, sei nicht schüchtern. Zeig mir deine Angst. Jetzt! Stirb endlich! Ich fress dich mit Haut und Haaren! Stirb endlich! Viel Spaß in der Hölle. Soll ich was sagen? First try. Ja, easy, Alter. Hallo? Still zero death. Zero death, Kinder. Was haben wir da? Nehmen. Irgendwas haben wir gefunden. Oh, das ist, Indiana Jones hasst diesen Trick. Ich komme hier wohl endlich raus. Dreckiges Glasgefäß. Liegt's da? Sticki Viech. Gibt's da noch irgendwas? Nö. Ja, kann ma lassen. Typisch Resident Evil. Scharfe Miete wird zu irgendeinem komischen riesen Fleischbatzen. Rose. Ja, wo sind wir? Speichern da gern. Nach Rose suchen. Ja, das hat jetzt richtig gut geklappt in dem Schloss drin. War richtig tolle Idee. Richtig gut. Und Zettel liest man noch. Ich habe die bestellte Arbeit abgeschlossen. Bitte bring sie in das Haus mit dem roten Schornstein. Geh durch die Höhle und dann durch die Ruinen runter ins Dorf. Ich glaub, das ist unser Hinweis, wo wir weiter müssen. Schauen wir mal, was man da looten kann. Kann man da was looten? Ah, da kann man looten, schön. Ja, wie Sie sehen, sehen Sie nichts? Schranktür auf, Schranktür zu. Gibt's da irgendwas Tolles drin? Gibt's da was Tolles drin? Schauen wir mal. Ist auf alle Fälle rot. Dann hängt wieder irgendwo ein Kristall an der Deck. Uzi! Jetzt hat's wirklich Zero Death. Stimmt. Oder alle. Nach den Auswüchsen zu urteilen, hat's jetzt alle Death. Ja, keine Ahnung, was es da drin noch zum Looten gibt. Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung, was da zum Looten gibt jetzt. Jetzt hat mich der Baumstumpf erschreckt. So ein bissel. So ein bissel. So ein bissel schon. So, was haben wir jetzt da? Da haben wir hergekommen, aber ja, Freunde der Sonne. Ah ja, ein wenig Schießpulver am Scheißhaus gefunden. Warum nicht? Speichern! Ja! Freunde der Sonne. Es ist fünf nach halb elf. Wenn's jetzt nicht grad Des Spiel dad jetzt noch e Stund weiterspielen. Aber sag eich warum. Ich mag Resident Evil net so schnell verhorzen. Da, wenn mer jetzt noch 1,5 Stund weiterspielen, dann glaub ich, hammer nämlich halbert fertig. Und ich dad gern noch e bissel weiterspielen. Erstens, weil ich mich selber unfassbar krass auf des Spiel frei jeden Montag. Ab jetzt und eigentlich auch schon seit Montag. Und ich bitte um Verständnis, dass, ich hoff, das is auch für eich in Ordnung. Ja? Spoiler zeichnet selber, ich mein, natürlich, wenn ihr selber spielen wollt, zum Gott. Flo! Nein! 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 Einfach, warum net? Ja, weil, weiß ich net, weil du vorher schon wieder en 50er geschmissen hast. Darum. By the way, ich bin Admin auf einem DayZ-Server, den der Aiguera coded hat. Lol. Was? Gheert's hier zusammen? Begeben Sie sich mal bitte zu mir ins Discord. Vorher hat mich irgendjemand gefragt, wie heißt du auf Discord? Ich heiß net, ich heiß auf Discord halt auch Birger. Einfach in Chat, Ausrufezeichen Discord, dann kommt der Discord-Server. Jeder gern herzlich gesehen. Ich glaub, es ist einer der größten Dialekt-Discords, die es gibt. Wenn's net sogar der größte Dialekt-Discord ist, den's gibt. Miss Patty! Ja, mir gefällt's, da bleib ich, wegziehen, es geht gar net. Singst du in dem neuen Lied? Deswegen hat's mir heut Pipi in d Aug gemacht. Ich hab's zum 200. Mal gehört. Ich muss nämlich weg, in Köln neu anfangen. Ich versprich dir, die Musi in die Welt zu tragen. Danke. Miss Patty, Sie bedanken sich bei niemandem. Schell net hängen lassen, irgendwann kommst du wieder zurück. Trust me. Und Köln, ja gut, es geht schlimmer als Köln. Glaub ich. Ich glaub schon. Herr Moder! Ah, e halbe geht schon. Nix e halbe geht. Schluss! Dafür hab ich e gute Nachricht. Wann kommt e Video? Ich hab mir überlegt so, mach ich das am Sonntag oder morgen ist ja Feiertag, machen wir's halt morgen. Morgen kommt ein neues Video. Hab ich heut fertig gemacht. Ist relativ kurz vor Stream fertig geworden. Es ist ein How-to und es passt sehr gut zum Vatertag. Es ist nicht How-to Vatertag, aber es passt sehr zum Vatertag. Und ich hab mir gedacht, weißt was? Das ist immer wieder ein serious Video. Es ist mehr ernst als blöd. Aber es ist auch ein bissel blöd. Wär komisch, wenn nicht. Und ich glaub, ich weiß, was am Wochenende jetzt dann. Ja. So. Dann, zweites Fazit, Resident Evil 8 ist bis jetzt das Jahreshighlight. Neben DayZ, DayZ ist was Eigenes, DayZ ist 8 Jahre alt. Als neu erschienenes Spiel gibt da noch, gibt auch nicht so viel, um ehrlich zu sein. Die Spiele, die erschienen sind dieses Jahr, die wir gespielt haben, ist bis jetzt auf alle Fälle Spiele-Highlight des Jahres, bis jetzt. Ich meine, jetzt haben wir erst Mai, wir haben noch ein langes Jahr vor uns, aber wir werden sehen. Ich würde sagen, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch taugt hat, wie immer, dät mir vor allem auf YouTube, eigentlich nur auf YouTube, weil auf Twitch geht's nicht, ein Like freuen. Sehr sogar. Warum? Je mehr Likes und Interaktionen in einem Stream passieren, desto weiter rutscht man nach oben, desto mehr Leute erreicht man, desto mehr Leute wird er vorgeschlagen und so weiter. Für alle, die noch kein Abo nicht da lassen haben, gibt's mit Sicherheit auch welche. Tät mich natürlich auch freuen. Ich stream jeden Montag und Mittwoch von 20 bis meistens 22 Uhr. Mittlerweile aber meistens eine halbe Stunde oder eine Stunde länger, weil's eh scheißegal ist. Leute, was tun wir dann am Mittwoch? Das weiß ich nicht, was wir nächste Woche am Mittwoch tun. Da können wir uns vielleicht auch mal im Discord unterhalten. Ich glaub, bis nächste Woche kommt Days Gone. Und mir taugt das Setting von Days Gone. Wir werden Days Gone nicht durchspielen im Stream, ist unmöglich, weil das Spiel 40, 50 Stunden dauert. Aber zum Anspielen vielleicht, weiß ich noch nicht. Dann schlagen mir immer wieder Leute Stranded Deep vor. Ich hab euch schon gesehen. Ich hab mir da kurz mal ein Video angeschaut und hab die Animationen gesehen und hab fast das Kotzen gekriegt und hab mir gedacht so, Alter, weiß auch nicht. Ich weiß nicht. Haut mich jetzt nicht vom Hocker. Schaut mich nach einem unfertigen 0815 Survival-Spiel an. RimWorld, jetzt geht halt die Diskutiererei halt wieder los mit RimWorld und Transport Fever und irgendwas. Eigentlich wollt ich heut Star Citizen spielen. Aber das ruckelt so hart, dass das, glaub ich, nix worden wär. Das kann man eigentlich noch schnell ausprobieren. Aber mag ich jetzt nimmer. Sag ich dir, wie's ist. Rick and Morty VR, Alter. Das soll gar nicht so gut sein. Das ist genau lustig für Hardcore-Fans. Und ich bin Hardcore-Fan, darf ich auch nicht sagen, aber sehr großer Fan von Rick and Morty. Es ist mir auf alle Fälle die lustigste und beste Zeichentrickserie seit 10 Jahren. glaab ich. Aber ja. Days Gone is halt sehr, ich kann mir halt sehr gut vorstellen, wie Days Gone laufen wird. Das ist eine riesengroße Open World, ziemlich leer. Hauptstory: sehr lange von A nach B fahren mit deinem Motorrad, dann passieren dazwischen Sachen und so. Aber bevor ich umeinander maul, spielen wir. Spielen wir auf alle Fälle, wenn's kommt. Und das werde ich dann offstream wahrscheinlich weiterspielen. Ja, privater Natur. Und vielleicht fertig spielen. So wie Cyberpunk. Hab ich seitdem nimmer angelangt, seit dem Stream, sag ich euch auch, wie es ist. Aber die letzten Tage hab ich überlegt, so, hey, weiß irgendwie nicht, was ich spielen mag. Fuck, da gibt's Cyberpunk noch, gell? Da haben eigentlich ein Haufen Patches gekommen. Vielleicht ist es jetzt besser. Dooms of Zap, merci für den Fünfer. A nice How-To. Danke, danke, danke. Like is raus. Das muss dich kein Fünfer nicht kosten. Das How-To hab ich vorher schon gemacht. Merci dir. Warzone bitte. Irgendjemand hat gefragt, wann kommt der nächste Resident Evil Stream? Ich glaub, da haben alle Bock drauf, die da sind. Wir haben ja heute kontinuierlich 1500 Like gewesen und mehr, die zugeschaut haben, zumindest soweit meine Anzeige da hier unten stimmt. Resident Evil wird fortgesetzt am Montag, 20 Uhr. Das ist so mein Hauptstream. Ich sag das für mich selber immer so, Montag ist der Hauptstream, Mittwoch ist der Secondary Stream. Aber momentan, diese Woche haben wir uns halt einmal erlaubt, ich möcht auch so ein bisschen den Hype mitnehmen. Da müssen wir auch einmal Tacheles reden hier. Tacheles, die ganze Welt redet von Resident Evil 8, dann kann ich nicht am Mittwoch, halbe die Woche nachdem Resident Evil 8 gekommen ist, mit RimWorld anfangen. Mag ich auch gar nicht. Außerdem hätte ich es nach Montag sowieso nicht ausgehalten und hätte, auch wenn ich was anderes angekündigt hätte, heute wieder Resident Evil gespielt. Bringen wir's auf den Punkt, spiel's bis jetzt on fucking point. Richtig gut. Nach wie vor Atmosphäre richtig geil. Der Bosskampf jetzt war ein bisschen geht so, seien wir ehrlich, er war ein bisschen geht so, stehst in der Bude drin, schießt mit der Pumpgun drauf und sie stirbt halt. Fast war ich gestorben. Das Viech, wie mich noch einmal erwischt hat, ich hab gemeint, ich muss irgendwas Spezielles machen und nicht einfach auf sie schießen. Das ist ein bisschen wenig. Aber mei, das sind Resident Evil Bosskämpfe oft so, meistens sind's riesengroß, gewaltige Viecher und dann gliehen irgendwelche Sachen rot oder weiß oder was auch immer und dann schießt er drauf und dann war's es. Schauen wir mal. Bis jetzt aber ein unfassbar gutes Spiel. Rätsel nicht, han auch ein bisschen leicht. Han jetzt keine Kopfnüsse dabei, muss man auch ganz ehrlich sagen. Brauch ich aber auch gar nicht. Braucht's nicht. Man kann schön durchlaufen, es hat auch einigermaßen das Pacing, wenn was passiert und so. Es sind ein paar extrem nervige Schockmomente drin. Die Alte, also wie eine von den Schwestern, das war das Schlimmste bis jetzt halt. Ja, da wo man durch diese Halle, diese, was ist denn das, Empfangshalle oder so, durch, und auf einmal kommt die andere und kommt aus ihrer Fliegengestalt raus. Heilige Scheiße. Da hat's mich anders genommen. Ja. Das mit dem Aimen hat halt auch viel besser hingehauen. Man muss sich bloß ein bisschen dran gewohnen, dann geht's schon. Und ja. Der Sesi 1860 fragt mich: Machst du deine Videos allein oder hilft dir da jemand? Ich mach alles allein. Ich mach 99 % von allem, was du bei mir siehst, allein. Das Einzige, was ich nicht ganz allein mach, das sind manche, oder ja, kann man jetzt nicht mehr manche sagen, sondern einige Zeichnungen. Wie zum Beispiel, wenn du die Donate Alerts da siehst, die macht der Chris, das ist der Trachtman-Zeichner, das ist ein bayerischer Comic mit einem bayerischen Superhelden, der halb Ego ist und dann kriegt er Superkräfte. Eine, Shaun, hab ich euch letztes Mal schon gesagt, der hat einige, beziehungsweise fast alle von meinen Merchandise-Motive zeichnet, ansonsten mache ich alles selber. Also Videos mache ich selbstverständlich selber. Also auch von allem, vom Skript bis Schnitt bis von null, alles, was dazugehört. Alles, was du da irgendwo siehst, hab ich alles selber gemacht. Außer jetzt den Hintergrund, das ist ja der Screenshot von Resident Evil Village. Nein, den hab ich mit dem Bleistift gezeichnet und hab ihn eingescannt. Im Grunde ist die Frage, mach ich alles selber? Ja. Ich hab keine Angestellten oder Praktikanten oder sonst was, was andere große, richtig, richtig ernsthaft große YouTuber oder Streamer vielleicht haben. Sowas hab ich nicht. Mach ich alles selber. Was mach ich hauptberuflich, schreibt der Prinz Ip, das muss heißen Prinz Pi, und du weißt es. Ich bin Mediengestalter für Webentwicklung in meinem seriösen Beruf. Ja, und betreibe einen Online-Shop für Dinge, mit denen ich eigentlich nichts zum tun habe, aber das ist auch nicht wichtig. Geht nur darum, dass ich die Shop-Entwicklung mache und das Zeug verkaufe, that's all. Andi Huber, World of Tanks, das spielt momentan, suchtelt das ein Kumpel von mir ziemlich hart. Ich bin mehr so der World of Warships Typ. Sprengi bringt's auf den Punkt. Irgendwas mit Medien. Ja. Der Alex GG und T schreibt: Wie heißt du mit Vorname? Das glaubt mir keiner, ich heiß Birger mit einem meiner vier Vornamen. Ja, ich hab vier Vornamen, glaubt mir keiner, ist mir aber auch scheißegal. Und einer davon ist Birger. Und weil das halt der ungewöhnlichste ist, nennt mich halt schon immer jeder Birger, seitdem das die Leute rausgefunden haben. Und wenn mir nicht glauben, dass Birger existiert, ist ein schwedischer Vorname. Dankeschön. Ja. World of Tanks Abfahrt. Sollen wir mal World of Tanks spielen? You serious? Also nächste Woch spielen wir auf alle Fälle wieder getrennt. Montag, Primetime, Resident Evil 8, sowieso. Ich mach halt, dass wir den Mai damit durchbringen, ja? Und den Mai damit vollbringen. Noch 2 Wochen, vielleicht drei, das wär toll. Und am Mittwoch irgendwas. World of Tanks. Keine Ahnung, warum nicht? Ich glaub, World of Tanks hab ich in meinem Leben eine Stund gespielt. Und da war ein Match dabei und das war's. Ich hab keine Ahnung von dem Spiel. Wird sicher lustig. Der Markus M. schreibt: Mit was zockst, Resi? Controller, mit Maus und Keyboard zusammen? Na, ich zock nur mit Maus und Keyboard. Mit Controller kann ich mir das gar nicht vorstellen. Gar nicht. Alter, da krieg ich einen Schlaganfall. Was? Nächst Woch is Klausur, da is nix mit Stream, Alter. Ja, nochmal an alle erst einmal good luck und HF vor allem. Bei alle, das is ja grad, bei uns is ja grad Abitur. Ja, nein, ich kann nicht sagen, I feel you, weil ich kein Abitur hab. In meiner Welt braucht man kein Abitur. Okay! Herr Birger, darf man einmal nachfragen, wie viele Leute sind eigentlich schon im Vollbier-Squad als Mitglieder? Ich weiß, dass andere Leute das gern veröffentlichen, da die Leute, die schon länger dabei sind, wissen, dass ich so unfassbar ungern über diese Geldscheiße red, weil's irgendwann um nix anderes mehr geht. Und egal, was für eine Zahl das ich jetzt da nenn, egal, es sind viel, brauchen wir nicht diskutieren. Für meine Verhältnisse sind das so viel, das hätte ich mir niemals erträumen lassen, ja. Egal, was für eine Zahl das ich jetzt da sag, ob das 10 sind, 50, 100, 500 oder 1000 oder 1500 oder was weiß ich. Es wird nur noch drüber geredet: Boah, leck, hast das gehört, der Birger hat 30 Mitglieder, boah, leck, hast das gehört, der Birger hat 800 Mitglieder, boah, leck, hast das. Darum werde ich das nicht und niemals veröffentlichen. Weil's auch völlig scheißegal ist. Ich mach so gut wie keine Werbung für diese Mitgliedschaften, nie. Das Einzige, was ich mir erlaube, ist, dass ich natürlich entsprechend reagiere, wenn jemand Mitglied wird. Das ist aber ja auch klar. Uzi! Was ist mit Half-Life Alyx? Allgemein VR, Walking Dead, Saints and Sinners ist auch geil. Ja, das stimmt, aber ich hab so unfassbar wenig Bock auf diesen VR-Scheiß grad. Ich weiß auch nicht, warum. Schon seit Ewigkeiten nimmer. Ich weiß auch nicht, warum. Ich weiß es nicht. Und ich mag jetzt nicht schon wieder über die Mitgliedschaft schmatzen, weil spätestens in 2 Minuten haben wir neue Mitglieder da. Und wenn der erste kommt, dann kommen die nächsten fünf. Und wer Mitglied wird, kriegt vom Vorstand zwei geschrieben. Das ist wichtig. Ja, also dann ruf ich auf alle Fälle 555 Nase an. Und dann schreib ich dir erst mal zwei. Und dann passt es. Dennoch gehört natürlich sich darüber unterhalten, weil irgendwie es sind genug Mitglieder, sagen wir's so. Vielen Dank an jedes Einzelne. Die Mitgliedschaft, das ist dasselbe wie eine Twitch-Subscription. Twitch-Subscription, warum bin ich zum Beispiel kein Twitch-Partner? Obwohl wir heut, hat irgendjemand geschrieben, waren wir 400 Leute in Twitch. Ich hab natürlich schon sehr, natürlich, jetzt ja wieder so, schon vor sehr langer Zeit die Partnerschaft von Twitch angeboten bekommen. Das ist auch nimmer recht schwierig heutzutage, um ehrlich zu sein. Und dann gehe ich mit Twitch einen Vertrag ein und dann könnt ihr quasi subscriben über Twitch. Das kostet entweder 5 Euro im Monat, ihr kriegt dann bestimmte Emojis und ich weiß gar nicht, was für Services Twitch da anbietet. Miss Patty, lese ich gleich vor. Und einen Sonderstatus im Chat und es ist ja quasi einfach sprichwörtlich der Support für den Streamer, auf den er sich, wie soll ich sagen, wenn ich jetzt beruflich nur noch Streamer war, so stell ich's mir vor, dann war das eine Zahl, mit der ich arbeiten kann. Nein, Mister AB Gaming, es war so klar. I said it. Ja. Ja, der AB Gaming ist jetzt auch Mitglied. Ja, zwei schreiben, wie ich's grad gesagt hab. Weiß ich nie, warum, vielleicht ist ihm das C ausgegangen, weiß ich nicht. Schreib ihm zwei! Fotzen halten! So. Merci für deine Mitgliedschaft, Alter. Herr Throllock, merci für den Euro. Wie würdest du zu einem Birger-Festival sagen? Mache ma koa Birgerfestival, des mache ma net. Bitte net. Da bin ich verantwortlich dafür und dann hab ich Scheiße am Sack, das will ich nicht. Ja, Trolloc, merci dir. Ja. Wenn ich jetzt davon leben würde, dann is für mich so, so stell ich mir des vor, die Mitgliedschaft oder die Subscription über Twitch so die einzige Zahl, auf die ich mich verlassen kann, wo ich weiß, okay, das is so ein halbwegs geregeltes Einkommen, mit dem ich arbeiten kann. Das is, glaub ich, auch was, außer dein Kanal wird gelöscht aus irgendwelchen Gründen oder du wirst von Twitch gebannt oder so. Dann glaub ich net, dass, angenommen, du hast jetzt halt 100 Mitglieder, das sind 100 mal 5 Euro im Monat, die gängen nicht an den Streamer, das ist ganz furchtbar wichtig, ich glaub, das wissen net viele. Da geht weniger als die Hälfte an den Streamer, den Rest schirpt sich Twitch ei, plus amerikanische Steuern, plus einen etwas kleineren Anteil an Steuern und Einkommensteuer, den du bei uns zahlen musst. Und dann, sag ich einmal, von dene 5 Euro kämen beim Streamer ein Zwickel an. Ja? Is aber in Ordnung. Das is überall gleich. Das is bei einer Spende fast net anders von 5 Euro. Aber auf die Spende kann ich mich net verlassen. Weil ich rechne schon seit 2 Jahren damit, dass das irgendwann einmal zurückgeht. Ich mein, ihr seid lauter Geschubste. Das is aber auch bei keinem anderen Streamer so. Das hab ich noch nie gesehen, dass das in die ersten 10 Minuten so eskaliert, wie das da der Fall is. Und ich hab auch irgendwie das Gefühl, es hört nie wieder auf. Seit 2 Jahren bild ich mir ein, das muss irgendwann aufhören. Nein, es wird stattdessen, entweder es hält das Level oder es wird immer schlimmer. Was soll ich machen, oder? Mike, der Stockschießer! Merci für die Mitgliedschaft. Hab dich net übersehen, Bussi aufs Nussi. Birger, du bist die geilste Nudel von alle. Das bezweifel ich. Du hast meine Nudel noch net gesehen. 5 bis 6 Zentimeter haben wir vorher gesagt. Auf alle Fälle, das is immer dasselbe leidige Thema über die Kohle schmatzen und diesen ganzen Blödsinn. Das hab ich noch nie gern da. Das Allerwichtigste is einfach, ich sitz da, ich mach's net wegen der Kohle, sondern weil's mir einfach Spaß macht. Was? Oh, Miss Patty. Ich kann mich nicht entscheiden, ob Pulli, T-Shirt oder Kissen oder alles zusammen. Hab mir Map Hoodie von der Mama zum Geburtstag gewünscht, aber die halten davon nix. Mamas halten von mir mal generell nix. Das is das Allerwichtigste. Warum? Weil aus diesem Dummmaul nur Scheiße außerrollt. Aber gibt's eine einfache Lösung? Zeigst mir halt net deiner Mam. Und dann? Pulli, T-Shirt oder Kissen oder alles zusammen. So, der geldgeile Wichser in mir müsst jetzt natürlich sagen, ja, dann nimmst du alles zusammen, gibt's auf Birger-Wert, bla bla bla. Kauf dir, was dir taugt. Spar dir den Euro in der Donation da, kauf dir, was dir taugt. Ich sag merci im Voraus und viel Spaß mit dem Teil und ich hoff, es passt. Und wenn's net passt, schickst du es zurück, kriegst kommentarlos ein neues oder dein Geld zurück. So. So. Hast du net zufällig OnlyFans, schreibt der Geilo Maschinenking. Ich weiß net. Schreib mal onlyfans.com/geldgeilerwichser mit zwei X und schau, was passiert. Gibt's eigentlich mal Akustikversionen von zum Beispiel Weißblaue Karos? Wenn ich jemals irgendwas mit einem halbwegs, das is kein Album net, keine Ahnung, wie nennt man eine CD, wo 10 Lieder drauf sind oder acht? Das is für mich kein Album net. Ich bin mit Alben groß geworden, da sind 12, 14, 16 Lieder drauf. Keine Ahnung. Ja. Dann vielleicht. Dann vielleicht. Doch, das is ein Album. Seriously? Ich hab mir schon sehr lang keine CD mehr gekauft. Das is ein kleines Träumchen. Eigene CD-Box zum haben. Net, weil ich euch dann wieder irgendeinen Schund verkaufen kann, sondern weil ich mir einfach so auch mir ins Regal einstellen möcht und sagen können möcht, Alter, ich hab tatsächlich eine CD gemacht und das haben sich tatsächlich Leut gekauft. Versteh ich nicht. Der Amari Akutai schreibt: Ich hab beide DayZ-Kisten und mag die voll gerne. Das freut mich so unbandig, das kannst du dir gar nicht vorstellen. Ich hab auch fast alle Motive als Kissen selber. Und ganz ehrlich, die Kissen sind wirklich geil. Da braucht man nicht, und das sag ich nicht, damit ich's euch verkaufen kann. Das sag ich bei so Sachen nur, wenn ich's auch wirklich selber geil find. Darum gibt's ja die Hälfte der Produkte von Spreadshirt nicht bei mir im Shop. Aber die Kissen sind wirklich geil. Da hab ich das 2019er Merch-Kissen, das, was ich dann selber zeichnet hab und nicht der Chris, das hab ich heut noch, das schaut aus wie fucking nagelneu. Und das is sehr oft gwoschen. Das braucht grad 2 Sekunden auf der Couch liegen und is voller Hundshoor und dann zerwerkelst immer wieder und der Gnädel und der Hund und dann liegt's wieder am Boden 3 Wochen und im Eck irgendwo und es is immer noch fucking, ja, gibt's überhaupt kein Radi net. Genauso gibt's aber auch Montagsteile, ja, da wo der Druck einfach einmal noch einer Zeit abgeht. Oder ich befürchte auch so ein bissel, das DayZ-Motiv ist sehr vollflächig, dass diese Motive, die werden ein bissel bräselt nach dem oft Waschen schneller als zum Beispiel das Vollbier-Squad-Logo, das einfach, ja, wie soll ich sagen, nicht so vollflächig ist einfach. Herr Bürger, fuck, das mit OnlyFans war ja net einmal ein Spaß. Dass ich zum Spaß da bin, oder was? Rest in peace, Mister Headphone OnlyFans User. Herr Mader, merci für den Euro. Ich weiß nicht, was du mir da geschickt hast, aber da ist kein Text dabei. Kenn ich mich nicht aus. Herr Burdak, warum sind eigentlich keine Krüge in dem Shop? Weil Spreadshirt keine Krüge nicht hat. Aber ich hab schon nachgefragt. Sie schreiben natürlich, ja, schauen wir mal, was sich machen lässt. Ich glaub nicht, dass sich da irgendwas machen lässt. Aber so viel sei einmal gesagt, es wird zwar noch eine, grad jetzt, ich hab erst letzte Woche mit denen telefoniert und geschmatzt. Ihr wisst, ich gehe keine Kooperation ein. Die einzige Kooperation in 4 Jahren war der Chris mit dem Trachtman. Und da, dem gib nicht ich Geld oder er gibt mir Geld, sondern ich übersetz seine Comics auf Boarisch, mach automatisch dadurch natürlich ein bissel Werbung für ihn, das ist ja eh klar, ich krieg aber nix dafür. Stattdessen zeichnet er diese Karikaturen von mir, wie zum Beispiel das, was jetzt da grad gekommen ist mit die Twitch-Alerts und so. Ich mein, die meisten von euch wissen's eh. Die einzige Kooperation, die ich eingegangen bin. Ich hab alles durch die Bank in die letzten 4 Jahren abgelehnt. Alles durch die fucking Bank. Ich hab sogar Anfragen von fucking Constantin Film gehabt. Und hab's abgelehnt, weil ich mich gefühlt hab wie eine Nutte. Ich muss das irgendwann einmal sagen. So alle halbe Jahr mal. Muss mal sein. Weil ich mir irgendwie denk so, dann weiß ja auch keiner. Aber, und jetzt gibt es Aber, seit Ende letzten Jahres, oder eigentlich nach der Sommerpause, hat mir jemand angerufen, beziehungsweise eine E-Mail geschrieben, mit etwas und einer Anfrage, da wo ich sofort, und zwar sofort, Feuer und Flamme war, weil ich's selber sehr feiert, seit ich das kenn. Und viele von euch kennen's auch. Ich sag euch noch nicht, was ist. Das dauert auch noch eine ganze Zeit. Da hinten stehen zwei Prototypen von etwas. Und das wird das erste Mal was, was ich wahrscheinlich selbst, wirklich selbst verschicken muss, weil das nicht über Spreadshirt geht. Dann gibt's das vielleicht auch mit Autogramm und Autogrammkarte und was weiß ich was alles. So. Prototüten, Sprengi. Richtig. Uzi, OnlyFans, Birgerin zur Pimmelung. Das tät euch wieder taugen, gell? So, zu viel aus dem Nähkästchen geplaudert. Bis das soweit ist, ist wahrscheinlich nächstes Jahr Februar, März. Warum? Weil ich euch nicht alle 3 Monate mit „Kauf meinen Scheiß“ zukacken möcht. Weihnachten, dann jetzt der LeBron und dann jetzt dann wieder was kommen. Dann kommt im November wieder „Kauf meinen Merch-Scheiß“ und bla bla bla. Das wird wieder kommen, sag ich euch, wie es ist. Unser eigenes Motiv zeichnen und so weiter. Aber da hat dann auch keiner was dagegen, wenn das alle halbe Jahr mal ist. Ja? Ich werd nicht reich, ihr werd's nicht arm. Ich muss mir nicht anhören, „Oh, du geldgeiler Wichser“, dass sich das irgendwann einmal von Ironie auf Ernsthaftigkeit umdreht, ist mir einfach nach wie vor wichtig, auch 4 Jahre danach. Was, Birger Warhammer Merch? Na. Was ist deine Meinung zu Star Wars? Ja, interessiert mich mittlerweile immer weniger. Sag ich dir ganz ehrlich. Star Wars interessiert mich mittlerweile immer und immer und immer und immer weniger. Keine Ahnung warum. Ich weiß nicht. The Bad Batch ist jetzt gekommen. Haut mich nimmer vom Hocker, sag ich dir, wie es ist. Keine Ahnung. Händlmaier, aber ich gönn's dir. Nein, ist nicht Händlmaier. So viel kann ich sagen. Damals war ich noch jung und ahnungslos. Und der Händlmaier hat mir ein Packerl geschickt mit Senf drin und ich war dumm genug, da ein Video drüber zu machen, wie ich's aufmach, ohne dass ich Geld vom Händlmaier verlang. Bin ich auch so offen und ehrlich. Tu ich heut nimmer. Und ich krieg sehr regelmäßig Anfragen von Gott und der Welt, was ich nicht alles im Video herzeigen kann und völlig, völlig zusammenhanglose Sachen, da wo ich sag, Alter, schaut ihr euch eigentlich meine Videos, Alter? Du, wenn du mir dein Produkt schickst, dann zerreiß ich die in der Luft, ist dir das eigentlich klar? Aber gut. Hashtag Number One Senf Review EU West. Stimmt. Da hab ich halt noch keine Ahnung nicht gehabt. Ganz einfach, das war das zweite Video oder das dritte nach How to Leberkas, glaab i. Hab i aber net gewusst, was i da tu. Weil das halt is a bissl anders, 4 Johr später. Muss da einiwachsen, woher soll ich's wissen, Alter? Woher soll ich's wissen? Christoph 1986. Erstens, guter Vorname. Guter Jahrgang aa noch. Hab zwa, Küssen san super, gfreit mi, schlof gut drauf. Raid Shadow Legends, ja, hab i aa gekriegt. Wölfchen, da hammer doch mit Sicherheit im Discord schon mal geredt. Ja, Raid Shadow Legends hat aa gfragt. Und es erklärt sehr schnell, hab i aa schon erzählt, erklärt sehr schnell, warum's e Zeit gegeben hat, wo jeder verdammte YouTuber Werbung für Raid Shadow Legends gemacht hat. Alter, die haben Geld geboten, wo i mir im Nachhinein eigentlich denk, aber du bist eigentlich ein Vollidiot, dass du das net tust. Das is, also eigentlich bist du ein Vollidiot. Und hab's trotzdem abgelehnt. Weil i koi Werbung machen möcht für irgendwas, was i net mag. Aus! Und keine Ahnung. Vielleicht is das ja der Grund, warum alle in die ersten 10 Minuten und eigentlich aa die ganze Zeit mit 25, 50 und was weiß ich wie viel Euro schmatzen. I weiß net. Ich bettle nicht darum. I sag ganz großes Dankeschön. Bussi auf die Nussi. Und jetzt is 11. 3 Stunden Stream muss glangen. 3 Stunden Stream muss glangen. Is das in Ordnung? Hammer wieder völlig nur über Kohle und sonst irgendeinen Scheiß geschmatzt, was i eh net mag. Aber gut. Der Hanso schreibt: Hey Birger, hast du mal vor circa 100 Jahren Counter-Strike gespielt bei STF? Okay, jetzt krieg i grad a bissl e Gänsehaut. Wer bist du? Wer bist du? Hanso 831. Are you fucking serious? Wer bist du? Das is mei Ernst. Das is mei Ernst. Ja, wer bist du? Und vor circa 100 Jahren trifft's. Wie kommst denn jetzt auf das? Hey Birger, hast du mal vor circa 100 Jahren Counter-Strike gespielt bei STF? Ja. Alter, du warst an. Das is nicht dein verfickter Ernst, Alter. Alter, du warst. Alter, ich hab grad die Ultra-Gänsehaut. Cerberus, Psycho, Sonic. Are you fucking serious? Alter, ich hab grad die Ultra-Gänsehaut. Du warst an meinem verdammten 16. Geburtstag. Are you fucking serious? Ja, das is 100 Johr her, da war ich 16. Das war vor 20 Johr fast. Und ich hab grad die ultra, ultra hardcore Gänsehaut, Alter. Mir waren mal an einem Backerweiher an meinem 16., Alter, da hab ich noch Fotos von. Ja, bist du behindert? Komm sofort ins Discord, das is dir schon klar. Alter, möchtest mich doch verarschen? Das darf nicht wahr sein, Alter. Da kommt er mir ums Haus gekommen mit STF, ich glaub, dass ich en Scheißvogel krieg, Alter. Das kann von eich keiner, das kann von eich keiner checken, warum ich so ausflipp. Ich weiß net, wie ich's jetzt erklären soll. Literally mein erster Counter-Strike-Clan. Da war ich 15. Das ist 20 Jahre her, Kinder. Und heit? Was? Was? 20 Jahre später, oder machen wir 19, sagen wir 19. Kommt Geht er in Twitch einer und schreibt mir: „Alter, hast du mal vor 100 Jahren bei SCF gespielt?“ Was? Und das war halt mein Clan da. Ich weiß, was hat denn SCF, glaub ich, da geheißen? Sexuelle Terroristen Forces, ich weiß nimmer. Aber irgendwas mit Terror Forces, oder? Ich weiß nimmer, was hat denn SCF, glaub ich, da geheißen? Alter, ich schwöre dir bei Gott, und dann hockt der Sonic. Ja, der hat so geschrieben, der Hanso. Der einzige Bayer damals. Der Psycho war Berliner, der Cerberus, glaub ich, war auch ein Saddam's Terrorist Force. So hat's geheißen. Alter, das ist unfassbar fast. Das ist unfassbar jetzt grad. Nach 20 Jahren ist das dein verfickter Ernst, Alter. Und ich weiß halt noch, du, der Sonic und ich glaub, der Cerberus auch, ihr habt euch persönlich kennt, ihr wart bei mir und beim Fischer. Wie hat denn der damals geheißen? Ich mein, der Fischer hat alle 2 Tage seinen Namen gewechselt, wie Unterhosen. Alle 2 Tage bloß. Und der Fischer war richtig krass gut, richtig krass gut. Ich weiß nimmer, wie er sich damals genannt hat. Der hat halt alle 2 Tage einen neuen Namen gehabt, der Fischer. An den erinnerst dich du garantiert auch noch. Und da haben ich und der Fischer am selben Tag Geburtstag haben, seid ihr damals zu mir an meinem 16. Geburtstag gekommen. Und ja, ich erinnere mich daran, dass du, glaube ich, ja, okay, das weiß ich, hab ich nimmer vor Augen zumindest, weil ich war einen Rausch gehabt wahrscheinlich, Chop Suey auf der Gitarre gespielt hast, Alter. Alter, ich flipp aus! Das ist unmöglich! Wie hast du mir jetzt da, Alter, komm bitte ins Discord. Unbedingt. Wir müssen uns unterhalten. Das, Alter. Ist mir ein völliges Rätsel, wie du mich erkennt hast. Jetzt, völliges Rätsel. Völliges Rätsel, Alter. Ich bin grad völlig. Okay. Der kam unerwartet. And all of a sudden a wild Sonic appeared. Und ich hab mir gedacht, und das Lustige ist, es ist vielleicht noch gar nicht so unfassbar lang her, da hab ich mal da drüber nachgedacht, so. Ich erinnere mich noch an, und hab da drüber nachgedacht. Da hab ich nämlich vor kurzem erst ein Foto gesehen, deswegen weiß ich, dass die Fotos noch existieren. Warte mal, krieg ich die auf die Schnelle zu? Warte mal, warte mal. Ja, ich glaub nicht. Leck mich am Arsch, Alter. Wie krass ist denn das? Das ist krass. Freunde der Sonne, jetzt ist Ruhe. Ich bin grad völlig, ich bin jetzt ein bissel durch den Wind, muss ich sagen. Das hab ich nicht kommen sehen. Leck mich am Arsch, Alter. Leck mich am Arsch. Alter, ich hoff, du hast, ich weiß nimmer, wie du mit Vornamen heißt. Sei mir nicht böse. Aber du warst damals schon der Sonic, das weiß ich noch. Aber du warst Bayer, du warst einer der einzigen Bayern bei uns im Clan, das weiß ich noch. Psycho war ein Berliner. Cerberus, glaub ich, war auch ein Bayer, bin mir nimmer hundertprozentig sicher. Und an den Rest erinnere ich mich nimmer. An den Rest erinnere ich mich nimmer. Haben wir nicht auch irgend so ein Weiberleit dabei gehabt? Wie hat's denn geheißen? Diese dumme. War das nicht, wie hat's denn geheißen? Ich weiß nicht mehr. Ich glaub, wir müssen uns, bin auch total durch wegen Lex und Landau. Alter, wie kannst du das nach 20 Jahren noch wissen? Alter, ich hab ultra Gänsehaut und ich flipp grad innerlich voll aus. Das ist wohl der krasseste Scheiß, den ich. Hey Jan! Vergelt's Gott! Der Drilling ist einmal wieder fällig, Chefe. Hey Jan, ist er nicht. Bussi aufs Nussi. Alter, komm auf alle Fälle ins Discord. Unbedingt. Da werden wir uns unterhalten die nächsten Tage. Ich bitte darum. Ich kann doch kein Mensch nicht sein, wie gut ist das? Okay, ich muss jetzt halt einigermaßen runterkommen. Das dauert jetzt wahrscheinlich noch kurz. Ich muss was trinken. Ich muss mich umziehen. Ich schwitze wie eine Drecksau. Fazit des Abends. For fuck's sake, are you serious? Resident Evil ist absolut geil. Press F für STF. Saddam's Terrorist Forces. Best Clan EU West. Absolute Pro-Gamer. Absolute Pro-Gamer, Alter. Ich hoff, euch hat's gefallen. Ich muss jetzt runterkommen. Ich fühl mich, als hätt ich 28 Pulls gesoffen. Alter Schwede, Alter. Merci fürs Zuschauen. Merci für die ganzen Donations. Alter, Ich weiß sowieso net, was das soll. Vielen Dank, I'm serious. Vielen Messen, Düsen, Blüsen. Merci für die neue Mitglieder, waren auch wieder einige dabei. Vielen herzlichen Dank auch an die alten Mitglieder. Press Triple F für die Moderatoren. Press fünffach F für den Sonic. Und mir sehen mir uns morgen, kommt ein Video. Mittag. Schöner Vatertag, schöner Feiertag. Gute Nacht miteinander. Fix Letten, Alter. Morgen kommt ein Video, das hab ich ganz vergessen. Normalerweise gibt's so eine Sneak Preview. Ja, halt net. Ihr presst lieber F, Alter. Ich sag merci fürs Zuschauen, ne? Like net vergessen, Glocken net vergessen, Bussi net vergessen, gut schlafen net vergessen, Schleidern net vergessen, habe Friends of the Sun, ich bin total durch. Schleicht euch ins Bett jetzt. Vielen herzlichen Dank. Ich muss mich jetzt sammeln. Und dann muss ich mich, glaub ich, im Discord unterhalten. Habe heit, wahrscheinlich heit nimmer, aber morgen vielleicht. Sonic, ich warn dich. Wehe, du kommst net. Ich hau dir en nackert in Asch. Bis später morgen! Mittag! Resident Evil, Montag, 20 Uhr, habe die Ehre.